Mureire gye? Mugumire? Nashemererwa okubareeba. Ogwo okuri aha rubaju gira oti nakushemererwa oti ka wareebeka gye oti yebare kwija oti tabaruka omwaka oti ninkukunda katuteere Ruhanga omu ngaro akutuheereze ekiro kirungi. Oine oine aku waata omunda omu kasheeshe? Timwatunga breakfast? Twakatungire breakfast? Omureeberezi arekye kukubuuza okagamba ekitari kyo. Kwonka ahabw'okuba nyowe nikinkwataho, otaatunga breakfast aimutsye omukono. Aha, iwe tiwagitunga? Okay, okoreire aha? Habaho ki? Yahwayo? Is that so? Hariho otakitunga oku? Otatunga breakfast? Omwe, babiri, bashatu, barimu bakye, mwamusiibire? Hati otatunga breakfast mwetegyereze ku kiri amazima. Kandi ahabwaki yaaba yaatacwiremu kusiiba? Ninyongyera kubasiimira Ruhanga munonga munonga okubareeta buhooro, kandi munkwatse tuteerere omushomesa waitu wa Baiburi omu ngaro ahabw'omurimo murungi. Reero nyowe kuruga nsi, omurimo gwangye gukaba guri kushoma Baiburi, kushomesa Baiburi. Mbwenu ku naahikire kandi naagira ebi naagira abankwatsize, nambwenu nitushaasha Rev. Benard Mushabe, nimwijuka? Omushomesa murungi wa Baiburi, kwonka bambe naashaasha, naashaasha. Nambwenu ka tumushabireho hati hati, ka tumushabire. Mukama Ruhanga, omwana waawe Rev. Bernard Mushabe tareire gye. Twakweshengyereza Mukama, tugirire embabazi, omuhikye haihi, omukwateho, obusaasi bwe noobumanya, mugirire embabazi Taata. Twabushaba omu Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama asiimwe. So yebare munonga Caleb ahabw'okuba that is my area. I love the Bible. Ninkunda ekigambo kya Ruhanga. Kandi indeed if you want to grow read your bible every day tikyekyo? Eshome ekigambo kya Ruhanga okyorobere Mukama asiimwe munonga munonga. Ninshemererwa okugira ngu ow'eishe-emwe the very Rev. Rebecca Nyegenye baba mumurikire abaire aizire kwonka yahuumuraho mbwenu mwamutakamureebire hati ari aha would you stand mwakiire ogu ni Dean owa All Saints Kampala Cathedral n'omukazi emanzi kandi tumusiimira Ruhanga okureeba ngu ari aha okuba naitwe aha tiimu y'abagambi. Mukama asiimwe. Kandi abandi nabo nitwija kubareeba abareje twaba nitugumizamu. Mbwenu nyowe ndi aha n'omukazi wangye by the way, nyekiro timumureebire gye, omukazi wangye nibamweta Maama Joy. Joy nyowe, Joy nyowe. Obu ari aha, ninkunda munonga. Yaaba nyowe nawe nooha orikukiza mutaahi we kukunda mutaahi we, tinkumanya. Kwonka ninkunda kandi nimusiimira Ruhanga. Haza tinkumukundira busha. Hariho obu okushwera omukazi nabwo okumukunda okagira oti mm. Kwonka akambeera ow'omugisha kandi ow'omugasho. Nsiima Ruhanga munonga. N'abaana baitu abamwe abari aha, hariho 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 omuhara waitu, babiri. bari aha Shine na Gracious tariho? Okay. Ogu n'omwishiki waitu Gracious, sorry Shine, Gracious tiyaija kandi hariho na mwijukuru waitu, omwijukuru, yes, ogu omwana n'omwijukuru waitu ogu, Ethan n'omwesigwa n'owomwishiki waitu ow'enzaaro ya kabiri omwishiki w'okubanza. Kandi twagiraho twineho Provincial Youth Coordinator Rev. Koboy Emmanuel. Arahi? Welcome my brother. Hati ogu ogu niwe niwe ekitongore kyanyu orakukireberera omu province yoona. He also is here as one of the facilitators. You are most welcome Rev. Emmanuel. Mukama asiimwe munonga. Mbwenu hati nyekiro ngambire naitwe ngu ensi egi eine mukama waayo, iwe tori waawe kureka ori owe, kandi Ruhanga aine eki yakutereireho, kandi eki yakutereireho ekyo nikibaasika. Tureebire ngu omuntu omu nsi naabaasa kuba busha nari abe ow'omugasho, byombi nibibaasika. Kandi ninkimanya ngu mubaire muhurikiize. That was opening. Mbwenu hati niinyenda kwongyerera aho kugira ebi naabahabura. Haza imwe abarikuhandiika notes muzihandiikye, hariho ebintu ebi naaza kugamba naitwe eby'okugira ngu waaza kuba ow'omugasho otwaze ota? Waaza kuba ow'omugasho otwaze ota? But as a way of introduction, nabwo ka kigambe nti, Okimanye ngu nitutuura omurundo gumwe omu nsi. We live once. Omu nsi omu nooza kutuura omurundo gumwe. In other words, Torigira oti, Eeh, ah, buriya nka tindabyetegyereize, na, naaraba omu nsi nta, mbwenu hati, hati, hati naatungire opportunity endiijo, hati ka nze kutuura nti. Aa, ekyo tikiriho. Ku oraareebe waaza omu nsi omu, amagara agu oraatuure nigaago, tori, tori, toritunga mugisha ogundi kutuura agandi. Hati ahabw'okushanga niinyenda muri abantu abarikugyeta kandi niinyenda mube abantu b'obwengye, niinyenda mwetegyereze ebintu ebi ebirikuza kwombeka. Torituura bundi. Life hati waaba oine emyaka eshatu waareeba waahitsya ena, omanye ngu torikugaruka kugira eshatu. Waaba ori omwishiki, waareeba waaba omukazi, torigaruka kuba omwishiki. Wa life tiharimu kugaruka enyima, tihariho ku kugira oti ka ngarukyeyo reero nkashoboorora ebi. The past is past. Tikirigaruka kubaho. In fact, nk'oku niinyegyesa abagore, You know when omushaija ku arikuba nagaitwa n'omukazi nari omwojo nagaitwa n'omwishiki agira ati Joy, like I said, Joy, I take you to be my lawfully wedded wife to have and to hold from this day forward and so on. I take you to be. So the taking makes her omu, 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 Omushaija yaagira ati, Hati waaba omukazi wangye, nooba waacwekanisa waaruga omu bwishiki waaba omukazi, kandi obu waareeba waacwekanisa torigarukayo. Nangwa n'obu waakufeerwa omushaija nibakweta efaakazi, tibakukweta mwishiki. So it is that serious. We live once. Kwonka hariho omushaija w'obwengye Maye West akagira ati we live once, if we live right once is enough. Nootuura omurundi gumwe orore, kwonka waatuura gye, okutuura omurundi gumwe nikugira kuta? Nikumara. Ka kigarukyeho. Nooza kutuura omu nsi omu omurundi gumwe, kwonka waareeba waatuura gye, mbwenu waatuura amagara agashemereire kuba nigatuurwa nigahaisa Ruhanga ekitiinisa nigagasira ensi, okutuura omurundi gumwe nikumara. Tikikwetengyesa ngu oze kugira oti mbwenu ku naaningabwa nintuura obundi. No. Hati egyo statement niinyenda ngu eyarikirire ebi twaza kugamba hati. We live once but if we live right once is enough. Ekya eki eki B B omu preamble B omu statements ezi ndikwiguzaho n'okugira ngu iwe obu ori aha niiwe wenka ori iwe. Hati waaba nohandiika notes ogira oti, Niinye nyenka ori nyowe. Tihariho ondiijo nyowe. Emyeto. Beshi ka mbanze ndeebe abaizire hati omurundi gw'okubanza otakaijaga omu kiteerane, imutsya omukono, imutsya omukono bambi. Omurundi gw'okubanza orikwija omu ah, ka muri baingi, this is good, almost half. Ekyo kiine eki kikungambira. Mbwenu hati niinyenda okimanye, niiwe wenka ori iwe. God creates neither copies nor duplicates. Tihariho kope yaawe. Toine duplicate. In fact, omu bantu abarabaireho tiharimu iwe. Abarikwija kubaho omu maisho tiharimu iwe ondiijo. N'abariho hati niiwe wenka. Mbwenu ekirikumanyisa ngu amagara aga agu oine n'agaawe wenka. Ku oraareebe waagakoresa gye Ruhanga asiimwe, ku otagakoresa tihaine ondiijo orikwija kugakutuurira. Okay. Mbwenu hati reka nze ahari ebyo eby'okugira oti naaba niinyenda kuba ow'omugasho omu nsi omu, what should I do? Number one, gira omukago na Ruhanga, Mukama w'ensi egi. Amasimu. Make friends with God. Hariho omuntu orikuyomba oku tinkamumanyire. Hariho hariho omuntu orikuyomba mwetegyereze ahabw'okuba nka twaba nitugamba ebintu by'obwengye okahurira omuntu naayomba nikyo nikimanyisa ngu aine oku ari. Munyetegyereze obwo noobaasa kushanga naanakuhwera. Gira omukago na Ruhanga. Hati ekyo nikyetengyesa ahabw'okuba ebi orikwenda niwe abiine. Ebi orikwenda omu nsi omu, Mukama niwe abiine. Hati itwe Abanyankore nitugira ngu ku onywana enyanja tonaaba rume. Waareeba waaba ori munywani w'omutungi, Toshemereire kwerarikirira ahabw'okuba nooba noomanya ngu torikukora ekitookye. Hati Ruhanga aine byona, ekirikumanyisa ngu ebi orikwenda omu nsi omu niwe abiine, emigisha, obusingye, eka, ekitiinisa, byona nk'oku Sulemaani arikubigamba ngu biri omu mikono ye. So make friends with God. Omuri Isaaya, actually abarikwenda kuhandiika muhandiikye Isaaya eshuura makumyana n'emwe omushororongo ogw'eikumi. Ruhanga naaraganisa ekintu kirungi, naaraganisa ku arikwija kuguma n'abantu be. Hariho ebigambo ebyo Isaaya eshuura makumyana n'emwe. Omushorongo ogw'eikumi naagira ati, Otatiina, ahabw'okuba nkwine, otahahaaza omutima, ahabw'okuba ndi Ruhanga waawe, ndyakuha amaani, ndyakuhwera, nkuramire n'omukono gwangye gwa buryo ogw'obusinguzi. Mukama asiimwe. That is God. Kunda Mukama toryefuuza. Tiina Mukama torikyefuuza. In fact efumu, efumu za Silimaani eshuura ya munaana omushorongo ogw'ikumi na mushanju nagwo muguhandiikye, Efumu eshuura munaana omushorongo ogw'ikumi na mushanju, Mukama naagira ati, Abankunda mbakunda, n'abataho omutima kunsherura bambona. Mukama asiimwe. That is God. Iwe kunda Mukama toryefuuza. Enfumu eshuura ya kashatu omushorongo gwa kataano n'ogwa mukaaga naagira ngu yesigye Mukama n'omutima gwawe gwona. Oteegamira okwetegyereza kwawe kwonka, omwesigye, omwemere omu mitwarize yaawe, nawe aryaguma naahikiiriza emihanda yaawe yoona. That is God. Tinkabigamba ngu naabiheza. Ruhanga naakukunda, kandi ku orikumukunda, obwo kyeyongyerera kimwe okureeba embabazi ze. Hati itwe nk'abazaire, Nyowe n'omukazi wangye twine abaana. Twine abaana aboojo bashatu n'abaishiki bashatu. Abaana baitu boona nitubakunda. Kwonka noomanya ku hakugira omwana owaakwirira haihi yaagira kukunda, tikugira ngu nangwa nooza kumukunda munonga kukira abandi. Not necessarily. Kwonka ekirikubaho, naatunga ebirungi ebi abandi abakuru hare batakugira ki? Batarikutunga. Exactly. That's what happens. We love all our children and we cannot say we love her more than him or anything like that. Kwonka yaaba na turiyo omuzaire we haza we naatuhika haihi naagira obu naashanga twahitsyaho eminekye naakoraho omunekye obundi naashanga hariho ka swiiti naashanga ekikopo ky'amate aho na Mbwenu okuza haihi na Ruhanga nikyo kirikumanyisa noija kutunga ebirungi. Noija kutunga ebirungi. Mukunde Ruhanga. Nikyo arikugamba ati, Abankunda mbakunda, nari mboreka rukundo yangye, kandi n'abataho omutima kunsherura bagira ki? Bambona. So, make friends with God. Yaaba yaaba nimwetegyereza ekintu kya Ruhanga kukukunda, Ruhanga ni rukundo, n'abaguma omu rukundo baguma omuri Ruhanga na Ruhanga aguma omuribo. God is love. That is why we are created by love, therefore. We are born of love through our parents and we live in love through his grace and mercy. Nikyokureebera okureeba eizooba eri n'embabazi za Ruhanga. Okureeba ngu waarya akantu kaataaha omunda n'embabazi za Ruhanga. Okureeba ngu noitwa omwityo n'embabazi za Ruhanga. We live in love as a result of his grace and mercy. Reka mpendere pointi egyo ndikugigarukamu nti, Nimanya ngu hariho abantu baingi abarikukunda, kwonka tihariho orikukunda kukira Ruhanga. Ekyo kimanyire ki? Okimanye kuruga hati. Tihariho omuntu omu nsi omu orikukunda kukira Ruhanga. I have told you I love my wife. Omukazi wangye ogwo nimukunda. Honestly. Kwonka tinkubaasa kumukunda kukira oku Ruhanga arikugira ata? Oku arikumukunda. Nawe takankunda okukira oku Ruhanga arikunkunda. So mwijukye rukundo ya Ruhanga, mugume nikyo kureebera nooshiisha obumwe agaruka kurinda. Teekateeka kugyenda okaiba eminekye ye omu rutookye rwa nanka kandi Ruhanga atarikwenda kwiba kwonka akagaruka kukurinda. It is not because he, he. He, he does not care about sin. Nabukukunda. Mukunde Ruhanga tumuhe efuuza. Ekyakabiri, waaba noyenda ku, kugira omugasho omu nsi omu, ninkushaba rinda amagara gaawe, rinda omubiri gwawe. Imwe abato, rinda omubiri gwawe. Mumpurire gye, rinda omubiri gwawe. Na tinkwenda kukigamba in in conventional terms kugira ngu rinda you know life yaawe aa I am talking about you specifically rinda omubiri gwawe. Nakushaba imwe eminyeto mwetegyereze eki ndikugamba. Ku haraabe hariho ekintu kyona ekirikubaasa kushiisha omubiri gwawe, kize hare, kyetantare, obone kugira omubiri, omubiri ogu, to, tokubaasa kugira eki waaba, tokubaasa kugira eki waakora, tokugira, tokugira ki waatunga otariho. Kandi tokaabaho, you cannot exist apart from that body. Tokabaho otaine mubiri gwawe. Mbwenu hati the simple logic n'okugira ngu naaba niinyenda kugira eki naaba, naaba niinyenda kugira eki naakora, naaba niinyenda kugira eki naatunga, nshemereire kuba ndiho. N'ahabw'ekyo nshemereire kurinda omubiri gwangye omu ndikutuura. This is key. Hariho obu ndikuba ku ndikuba nindaba ogu naareeba omuntu akwaitse tsigara, naareeba omuntu akwaitse tsigara naarabya omuyindo hati nyowe ti ti of course tinkaabaasa kumweta munyabwengye ahabw'okuba ekyo naaba kyariireho kwonka nindeeba omwinazi, nindeeba omuntu ariyo naita omuntu kandi ogwo ou arikwita niwe. Ahabw'okuba waaba nooreeba tsigara egi etaabe erimu nicotine, haza nicotine erikureeta lung cancer. Hati okareeba omuntu naareeta nicotinic acid ariyo naagita omu bihaha, ebihaha nyenkyakare bikagira bita, bikagyezaho kwita, bikarugaho ngu bishi twaba tuta, eki ekyakututamu niki? Reero ebihaha bikarugaho bikagira ngu mbwenu hati noomanya, aa ka tubirugyeho. Ebihaha bikatandika kujunda. Akiza omu irwariro ngu nicotine ejundize ebihaha byawe. Okaza kuruka hariho omuntu aha myaka 30 ari omu ahweze kwitsya omu kasheeshe akakaba. Let me tell you, owaita ebihaha ni oha? Ni mukama wabyo. Tihariho imwe imwe. Ninshaasha kureeba eminyeeto neecwekyereza amagara gaayo. Hati omanya the Igbo, Igbo aba ari omu omu Nigeria n'ahandi ebicweka ebyo bakaba bagira philosophy nungi manya don't dance yourself lame before the actual dance. Otaka mbwenu actual dance nikimanyisa ngu obunaku bwawe bw'okuzina tibukahikire. Kwonka hati iwe already wahendekire, wayehenzire mbwenu oti Abanyankore naitwe nitugira ngu otatsiga ebyaganika. Imwe eminyeto, okuganika nikimanyisa okuhiika. Ebintu ebintu birungi nibiija, Ruhanga akuteekateekyeire eka nungi, Ruhanga akuteekateekyeire omushaija murungi, omwishiki murungi ow'okuza kushwera hati ari omu P5. Diguri eriyo neija. Ruhanga ariyo na emotoka eyokuza kuvuga hati niyo eri omu garage omu China. Ezi emotoka ensya ndebire hati China batandika kukora ezikuguruka. Ebintu ebirungi biriyo nibiija reero iwe iwe amagara gaawe gakuhwaho hati. Ekyo nibakyeta okutsiga ebyaganuka. Ruhanga naakuteekateekyera ebirungi, kwonka ku baaba bari omu babiteekateeka, iwe obushema bwakutooza aha waabitsigaho. Listen to me, rinda omubiri gwawe. Kureeba omwishiki, nooreeba omwishiki aho naareebeka gye, aine eishokye rirungi, aine hour glass figure. Blonde hair. Nimanyisa yaaba akuzire gye mbwenu. Tirikumanyisa abarikwepangapangaho ebitari byo. Ezirikukora yaana enhancers niki ebikora omuntu kukiriza ekibunu akakikoma akareeta eibeere rye akarikomaho bahungu nazo akazishokamu ebyara mbwenu okaza kushaba okashanga oku arikureebeka over 70% tukwo tuwe. Nambwenu imwe imwe aboojo mugwe mwetware, mbe nimpabura ensi egi nti owashwera buuza. Teekateeka kushwera omwishiki, mukaza omu katimba reero ku oza kumureeba oreeba naareebeka gye mbwenu omu kika mwaheza kugaitwa mwaza omu omu kidaara mwaruga omu kidaara ahabw'okuba yaariyo naazina nooreeba ayaya mbwenu muhika omu nju omu kishengye nyowe ku twahikiremu n'omukazi wangye omwahure Omwahure yaija ya twatsimba amaju aha kitanda. Ekitanda ekyo nakyo tikiri nyeba, kikaba kitari kitanda nk'ebyo eby'amaani. Kikaba kiri ekitanda. Yatsimba amaju natsimba amaju mbwenu omwahure yatushabira omu kishengye kyaitu yatushabira bwanyima y'obugyenyi reero yashushura. Mbwenu hati teekateeka baabashabira manya ogu n'omugore waawe naareebeka gye. Mbwenu bakitire omu mwatsigara omu kishengye kyanyu okareeba omukazi yaakomorora ekibunu yaakihanika aha musumari yaajuuramu ebyara yaabita aha kameeza twagwerwa akagogori yaakuuramu bahungu. Ai bambi ekiturimu! Kandi hati n'abandi naaba aine enda mpango kwonka agagwa agikomire n'ekikoba. Mbwenu okareeba egyo enda ei waaba nooyeta ey'orutami, okareeba yaakomorora ekikoba enda eti hu! Ekikoba nakyo yaakikwatsa aha aha rubaju rw'ekitanda. Ai bambi! Imwe ka mbagambire, na, na, but anyway. Eki ndikugamba, rinda omubiri gwawe, oteekyereze amaarwa kushiisha, oteekyereze etaabe omu bihaha byawe, oteekyereze obushambani, omwojo kwija akakushukamu obukooko, nari okaza omu mwishiki okayaahuramu akagwe. Otaikiriza really. Kuza no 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 omwishiki nareebeka gye kwonka waaza kumushwera okashanga aihiremu enda emwe, ibiri, ishatu, ina. Abo abaana bana bo baafiire. Mbwenu mukiirwa mwazaara akaana k'okubanza, katuye ngu waamushwera kwonka mwazaara ak'okubanza, okareeba omwahure. Yaaza aha rutaari nimuza kusiima. Reero mwatwara ogwo omwana akaza omu maisho ga Ruhanga. Haza niinyenda mwetegyereze ebintu ebi. Akaza omu maisho ga Ruhanga ahabw'okuba abagore bagizire omwana waabo w'okubanza, mbwenu hati bareeta omwana omu maisho ga Ruhanga baaheza kumubatiza. Reero omwahure akaza ku, mukaza kubeihesa omuntu wa Ruhanga. Nyamuhanga nitukusiima ahabw'okuba John na Mary Obahaire omwana waabo w'okubanza. Ai bambe! Obwo Ruhanga naagira ati, Ogu ka n'owa kataano. Abana, omwe kari omu kasasiro, ondiijo kari omu kiigo, ai bambe! Ka mbashabe mwetegyereze eki omwe arikugamba. Ruhanga akureetsire aha ngu oshoborokyerwe. Rinda omubiri gwawe. Mureebe Abakorinso y'okubanza, reeba Abakorinso y'okubanza oreebe. Esho mwahiirwa, mwahiirwa, mwaija kuhurira ebigambo ebikuza kubombeka, kandi oraarugye aha yaaguma nk'oku ari, ogwo Ruhanga niwe arishoboororana nawe. Abakorinso y'okubanza eshuura ya kashatu omushoro gw'ogwa 16. Timurikumanya? Aha mpapura 201, Timurikumanya ku muri hekalu ya Ruhanga, kandi n'Omwoyo wa Ruhanga ku atuura omuriimwe? Omuntu weena ku arikuhwerekyereza hekalu ya Ruhanga, nawe Ruhanga aryamuhwerekyereza. Ahakuba hekalu ya Ruhanga n'erikwera, kandi hekalu egyo niimwe. Reka kutwara hekalu ya Ruhanga okaza kugita omu bibi. By the way, hati muhurire ekyo reeba. Egyo emibiri, omubiri gwawe ogutwiremu, this please understand, there is a difference between the body and the soul. We live in these bodies. Eky'okureeberaho, aha kufa, omuntu naaruga omu mubiri. Reero bagira ngu nk'oku Ruhanga ow'obushoboorozi bwona asiimire kutwara omwoyo gwa mutaahi waitu ogu otutsigireho, nikyo turikuteera omutumbi gw'omu itaka. Is that clear? Ekirikufa, okufa, omwoyo naataana n'omubiri, omubiri bagunaga, omwoyo agyenda. So, ogwo omubiri niiwe ogurimu, n'ogwawe. Nambwenu hati waaza waaza kushambana, ogwo omubiri tigwo gurikushambana. Eki eki rero munyetegyereze, ogwo omubiri tigwo gurikushambana. Nambwenu Ruhanga tarifubira mubiri, ahabw'okuba omubiri gwo niguba actually gwafiire niguza kutsigara. Ruhanga aryafubira omwoyo ahabw'okuba omubiri ogwo tigwo gwashambaine, listen, omubiri gukashambanisibwa. Mukama waagwo niwe yaagutwaire nkahi? Omu bushambani. Hati ekyo niinyenda mukyetegyereze. Now, ija tureebe, ija, ija Charles, Reverend Charles. Ogu n'omuntu w'obwengye na hati, hati ni Doctor, this is Reverend Doctor Charles Mukuure. Muteerere omu ngaro ogu. Kashoma nawe obubuurizi, kayebwe, ari aha hati naaheereza na Bishop University, sorry, Bishop Stuart University. Hati, ogu, ogu Charles ogu, naacwamu kumuteera oruhi nk'oku naaza kurumuteera. Naakumuteera. Hati, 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 orwo oruhi, oru. Hati ku nkugira nti, naamuteera oruhi. Listen, watch carefully and learn. O, o, owa, ekyamuteera ti mukono. Ti mukono ogu. Aa, actually ekyamuteera ti mukono gwangye. Omu, nyowe niinye naamuteera. Naamuteeza ki? Omukono. Ekirikumanyisa ngu owaamuteera we wenka niinye. Ti mukono ogu. So waakora ekibi, that's my point, waakora ekibi omukono gwo gwakoresibwa, gwakoresibwa ahabw'okuba naayenda niimusiisirira. Hati ogu waamusiisirira ti mukono, niinye. Omukono naagukoresa. Naayenda niimuteera, hati okumuteera ti mukono, niinye. Yebare, yebare. This is what it means. Ku oreeba waiba, obe noomanya ngu tihaiba maguru, tihaiba ki, haiba iwe, ebyo waabiibisa. Nikyo Ruhanga arikugira ati, Orikushiisha omubiri gwangye, orikushiisha hekalu yangye, orikugicwekyereza, nawe ndyamucwekyereza. Takuza kucwekyereza mubiri, naaza kukucwekyereza omuri Gehena. Reka kutwara omubiri gwa Ruhanga okaguta omu bushuma. In fact, obu naabaire ndi muto, hariho tukaimuka kare, seeri yaitu hakaba hariho omwojo w'omushuma haza ayotsire naaganzya abantu. Mbwenu baagyenda kare abaserukare baamukwata, bamurabya aha kwetiro bamuteera. N'ekikanyebaga nka ningana n'aka ka Ethan. Ku baabaire bamutungami aha kwaitu naareeba nibamuteera, nibacwa ebiti nibateera ekitsigazi, nibateera nikijwa ekifuba, nibateera obukongoijo, nibateera kwa kwa hati mbuuza maawe, Bishogu, Maawe akangambira ekigambo kikanyebaga yangira ati, N'ekibi. Nti ote? Ati, N'ekibi. Abamwe naarya obujuma ngu akaasiibaho bwa puresha, naataatirira omubiri ngu akaaba akiriho, kwonka ekyo ekitsigazi amaani gaijwire, hati bariyo nibakihonda, omu dakiika ishatu nikiza kukaba. N'amaani goona ag'emyaka 28 omwana ariyo naahwaho. Omukaikuru ari hariya we naarumira akajuma ngu akabariho, yoine amaani ag'okushiisha baaza kugashuka omu nguuto. Amagara gaawe baaza kugashuka omu nguuto. Haza ku orarigye aha, waaheza kukaba, waabugana na Ruhanga noija kumugambira ki? Ati ekyakwita niki? Rinda amagara gaawe. Nambwenu ka nkushabe eizooba eri ocwemu ogire oti, Tindikwija kuha magara gangye ekibi ngu gasiisikare, eby'amaarwa, eby'etaabe, eby'obushambani, eby'okwiba, ebya. Ruhanga agirire embabazi. Ahabw'okuba nooba noomanya ngu omubiri gwawe gwaba gutariho, toine eki orikubaasa kukora nari kuba nari kutunga. Ekyakashatu, mwaba nimwenda kuza omu muhanda ogw'okuba ab'omugasho, kora, shoma, tuura oine eki oyorekyereire, oine goal in life. Gira eki waayorekyerera. Eshi mwahiirwa kandi haza mwanshemeza nindeeba mwahurikiza noshusha oti muhuriire ebintu by'obwengye twona ebikubagasira ahabw'okuba ebi ndikubagambira biri informed by experience, by exposure, by by my own history, I know what am talking about. Kora oine eki oyorekyereire. The English say or the wise say, when you aim at nothing, you hit nothing. Reka kuza omu nsi okafa okugyenda. Hati ku orikureeba bariya abari omu nguuto, wareeba omuntu ashemereire kuba aine ahu arikuza. Wareeba omuntu wakuvuga noti noza hi? Ati ka ntarikuhamanya. Ogwo omanye ngu n'owokushabira ogwo. In fact hariho abantu nimba waaba ori omu bugyenyi hariho abantu abarikuza omu bugyenyi okare nagyenda gyenda nagyenda wamwemereza oti busha n'enki oti ori omukozi aa oti noza hi aa ati ndi omu bugyenyi ati ndiyo ningyendayo what imwe abakukunda emipiira kandi abaingi nimukunda emipiira tokuza omu kishaayi okafa okuteera omupiira otaine h'orikworekyerera kuteeba. Nangwa reka mbabuuze, oteire oti omukono? Kwonka okigarukirwe. Nooyenda ngu ku orikura omu magara gaawe, waakura obe ki? Nooyenda kutunga ki? Omu myaka 30 kuruga hati, nooyenda oreebe ki? Obe ori ota? Oriyo nootoora hi? Iwe abakushoma waaba noshoma courses ez'okuchuzinga oriyo nogyenderera kuba ki? This is a time to make resolutions ogire oti omwaka ogu niinyenda kukora eki, omwaka ogu niinyenda kukora eki, gira eki waayorekyerera. Ekyakana, reka mbashabe. Koresa gye obwire, Be a good time manager. In fact itwe omu West Ankole ekintu ky'obwire kandi ninshemererwa by the way this Dean na team yangye mwebare munonga ahabw'okuba na n'abashororwa naki hati itwe ekintu kya time Nambwenu ninshaba, ninshaba n'obu ndiba naahumwire, narigira, ninshaba ngu West Ankole mutarigaruka kushiisha obwire. Nambwenu ninshaba, ninshaba n'obu ndiba naahumwire, narigira, ninshaba ngu West Ankole mutarigaruka kushiisha obwire. Honestly. Imwe abeebembezi, abahura abato n'abakuru, Mugumizemu ekintu kya time. Hati nabwo nibwo nkweta orukiiko nagira nti aha mwije eshaaha emwe nibaba bari aha babateerere omu ngaro abantu mubateerere omu ngaro kiigorizo twagira ngu nabahure orikwija hahwaho edakiika ikumi noreeba nagweragwera. Twagira ngu ishatu n'ishatu nizeezo. Ka mbagambire imwe baana mwe, mutiine ekintu ky'eshaaha okuruga hati ogume nookoresa gye eshaaha. Ruhanga akanyegyesa ekigambo eki, Waaba nookoresa gye obwire, omu bwire bugufu nookoreramu bingi. Waaba nooshiisha obwire, omu bwire buraingwa nookoreramu bikye. Ekindi, okushiisha obwire kuryakureetera ekizibu one day. Noobaasa kufeerwa omurimo ahabw'okuba waakyererwa ahari interview. Waaba nooza kutunga kuruga aha mitwaro ataano, nooza kuba nootunga miriyoni itaano. Kwonka ahabw'okushanga waakyererwa, interview yaahweire. Ekyo kyakufeerwa. Noobaasa kufeerwa okushwerwa omwojo murungi nari omwishiki murungi ahabw'okuba waakyererwa. Yaakugira ngu tushangane aha Tuza Hotel shaaha itaano ahabw'okuba ningumizamu kuza Nairobi, iwe waija shaaha mukaaga. Omwojo yaagyenzire, kandi ogu owaaba naaza kushwera yaaba naaza kuba ekintu ky'omugasho omu ihanga omu. Ogwo torigaruka kumureeba waaza kwihamu okushwerwa kafiifi ahabw'okuba omushaija emanzi yaakutsigaho. Okukoresa ki? Ku orikyererwa eizooba rimwe enyonyi eryakutsiga. Bakuheereza assignment ngu ogyende oze kujwekyera ekitongore nanka omuri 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 kugira ki obareetere report niiwe orikuza kujwekyera eihanga waaza kwekyerereza enyonyi yaakutsiga what are you going to tell the people that you are representing? Okushiisha obwire oryafeerwa assignment na doctor Owaaba naaza kukukyebera omubiri endwara ekwite ahabw'okuba tiwaahikaho omu bwire, obe buri obw'okureeba endwara egyo etakakanyire. Mwetegyereze ekintu eki. Bikura Zaaburi eya kyenda omushara ogw'eikumi n'ebiri. Ebi ndikugamba manya n'ebya Baiburi mutakagira ngu Zaaburi eya kyenda Omushorongo, haza nkaba nabagambiire ngu tibagweta mushororongo, nibagweta omushorongo, ekikuruga omu kigambo okushoronga. Zaaburi ya kyenda omushorongo ogw'ikumi n'ebiri naagira ati, N'ahabw'ekyo otwegyese kubara ebiro byaitu, tubone kugira omutima gw'obwengye. Mukama asiimwe. N'ahabw'ekyo otwegyese kubara ebiro byaitu, tubone kugira omutima gw'obwengye. Haza ekirikunsaasa diini, egi zaaburi nitukira kugishoma aha kuziika, omu mwanya gw'okugishoma kare. Hati ogwo owaafa nawe mbwenu murekye tukishome kare. Ruhanga atwegyese omutima gwaki? Gw'obwengye. Atwegyese okubara ebiro byaitu tubone kugira omutima gw'obwengye. Hati reka reka nomumanya Reka mbahe eky'okureeberaho. Noomanya ngu twine obwire bukye omu eki eki niinyenda ngu especially ku orikureeba abato. Twine obwire bukye omu nsi omu bw'okugira eki waakoreramu. And and help me to understand this. Just let's make a quick recollection as we we learn this as I demonstrate it. Niinyenda kubooreka ngu oine obwire bukye. Eki Baiburi yaagamba ka tukikore. Ngu otwegyese kubara ebiro byaitu tubone kugira omutima gw'obwengye. Hati ka mbworekye oreebe oku twine obwire bukye, reero otandikye kutiina obwire. Eky'okubanza, omu izooba harimu eshaaha zingahi? Harimu zingahi omu izooba? 12? 24. Aha. Waaba noobyama eshaaha ina, reero okaimuka 12 z'omu kasheeshe, nooba waabyama eshaaha zingahi? Ha? Eshaaha munaana. Turi hamwe? Munaana ni fraction ki ya abiri na ina? A third. Hey, hati you put on your thinking caps. This is simple mathematics and logic. Hati munaana ni kimwe kya kashatu kya abiri na ina, tikwo? Now, Waaba ori ow'okutuura emyaka nkaaga omu nsi, kimwe kya kashatu kya nkaaga ni zingahi? 20. Noomanya ekyabaho? Ekirikumanyisa waaza kumara emyaka 60 omu nsi, nooba obyamire obwire burikwingana emyaka 20. Waaba obyami, nooba otahingire, nooba otakuhiiga, nooba otakubaziira kiharani. Hariho emirimo mikye erikuba nookora emikye kwonka nabwo nooba otagwejegyeire. Hati egyo myaka 20, reeba banza ogite aha rubaju ahabw'okuba Mbwenu turi obure. Aha. Hati egyo emyaka 20, imwe abari omu ishomero, abari omu, omu ishomero, abaana abakukira obwingi kuruga omu kindergarten okuhika omu university, kuza kuheza university, nogira na, university first degree nagiheza mu myaka ki? Ahabw'okuba abakukira obwingi naaba ataine ki yaayekoreire ky'okwetaahiza, naaba naashashura fiizi, naaba naagira nibamureeberera, so production levels niziba ziri ahansi munonga. Naaba ataine kihango eki so emyaka 20 ni nka abiri na n'eshatu omu abiri n'ena ey'okumara omu yunivasite otakatandikire kugira entaasya. Hati obaze egyo emyaka nayo ekita ahari nka ahari 20 yaaba engahi? Obwire obw'okumara oshutami n'orya. Okurya ni kirungi kwonka hati breakfast noomara edakiika 30, lunch eshaaha, evening tea na supper nayo eshaaha tikwo? Hati ezo n'eshaaha ibiri n'edakiika 30. Eshaaha ibiri n'edakiika 30 waaziiha aha izooba, ahari buri izooba, reero okazitotoringa omu myaka nkaaga, nooza kushanga oine oine emyaka nk'etaano yoona y'okurya. Manya twagira ekizibu. Kandi shi, aha, omu myaka nkaaga nooba orwaire okurwara, ka tugire okuza omu kitanda, Orwaire yamushira omunda yaaba ki? Obu orarwaire bwona otari musiri, otari, otari, nabwo obutotoringye. Kandi hariho abantu abakurwara kukira abandi kumara obwire. Mbwenu obu oburwaire bwona waaza kubutotoringa obwire obu okuba omazire orwaire, nooza kushanga nabwo ori omu myaka nka, nka, nka munaana nari ikumi y'okurwara. Nayo giteho. Aha. Kandi shi waataho obundi bwire obu okuba ori omu magyenyi, ori omu katare. Ebyo nabyo nibyete kwonka hati nimbashaba obu otari involved omu murimo nabwo obutotoringye buteho. Kandi shi obwire obu orikubaasa kumara omu kihome, kumara osinzire, kumara ka mbagambira ku mwe mwine obwengye, noija kushanga oine nk'emyaka nk'etaano nari ena erimu full time involvement with productivity. Hati abajungu abarikukira obwingi ti boona. Ekyo bakakimanya. Bakakimanya. Nambwenu bo omu kureeba Africa, itwe abajungu bakaza aha kwezi nka America bakaza okwezi 1969. Kwonka itwe na hati obugirita nitubwiha China. Enshonga emwe ahari ezo, we waste time and do nothing with time. Kandi obwo nanabagambiire mwijukye preamble yangye that we live once. Hati wareeba washiisha obwire torigaruka kubureeba. Nahabwekyo imwe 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 abahure ba sabadikoni n'abandi abarikuba nanye ningira nti nyabura ngu obwire I know that very well I got convinced. Muryahaimwe eminyeeto waroora ku ow'omugasho, otiine obwire, okorese obwire, oreebe ngu obwire bwawe tiwabushiisha. Yes, ohuumure, exactly, ogume noobyama. Kwonka ku oribukye oreebe ngu haza aha kintu ky'eky'omugasho orekye kushiisha obwire. Ku oriheza ekintu kyahwa, za aha kindi. Ku otaaha obugyenyi, obugyenyi, kandi orekye kuza kwija kare eshaaha ezi bakwetsire zitakahikire. Baakweta shaaha mushanju, pa! Mushanju aha bugyenyi. Kandi waareeba ebintu byakorwa, omugore yaashora, baagira eshaaha zaagira zita, taaha! Ku orikuza aha rufu, waahikaho, Noona obu ati kwembaza kuziika eshaaha mukaga ninza kukora eki ezo. Waaheza kuta omutumbi omu kiina gira ota? Taaha! Oza omu fellowship mwashoma ekigambo, mwashaba, mwasiima, mwakora ki, ezo eshaaha zagira zita? Taaha! Hariho abantu abarikuza omu bugyenyi, obugyenyi bukihwa oreeba barimu omu ntebe bariyo nibakoma za tenti nibaza reero oreeba arimu naareeba twara kurya obuhugye. Nyowe ndi omusikawuti kandi ndi owa Boys Brigade. Bakaba batwegyesa ngu there are two bad managers of time, those who come too early and those who come too late. Oije omu bwire ku birahwe oze aha kindi. Reero hariho abakuza aha bakaza kubeherera Ruhanga bagira ngu praise worship eshemereire kutwara edakiika ishatu. Reero akizaho yaaza kwebembera okweshongora aza aho ahuga reero agira ngu omwoyo yanyoreka, omwoyo akworeka ngu oshiishe eshaaha. Nambwenu ninkimanya ngu nshemereire kuba ningamba hati nimbura edakiika mwenda. Tindikubaasa kurenzeho. Please do not waste time. Ekindi ekyakataano, nimbashaba mute omutima aha bwegyese. Mute omutima aha bwegyese. Imwe abarikushoma, abari omu ishomero mwimukye emikono, mwimukye emikono. Ori omu ishomero yaba P1 yaba university. Oh, this is good. This is 98. Niija kutunga omwanya kugira eki naakugambaho ekikuhikire aho, kwonka omanye okwega n'okuhumuuka. Noobaasa kuba oine amaisho kwonka gatakureeba. Education opens our eyes. It gives light to the heart and the mind. Ku oraabe nooshoma, oba okuri omwana naabaasa kuruga kugira ki aze kugira ki, oshomere ahu oraashomere kwonka nabwo ogiremu exposure. Gyenda ku oraabe otandikire nanka egi, obundi oshomereho Kampala oreebe nanka exposure. Okushoma Ka mbagambire, ekindi nikushushana n'okutyaza, okutyaza omuhoro nari efuka nari oruhabyo. Noobaasa kugura omuhoro omu katare nagwo nigutema, nagwo nigubaasa kugira ebi gwatema, kwonka ogutyarize tigurikutema nk'ogutagizire ki? Nk'ogutatyazize. Okushoma nikwihaho obutamanya oburikubaasa kuta amagara gaawe omu kabi. Akaba ari aha drip reero baatsigaho omwishiki abanasi abanasi baija bataho bamutaho cannula then baagira bata omubazi ngu gugume nigutonya omushagama abanasi bagyenda haza hakaba hariho omwishiki owaabaire naareeberera omukaikuru naagira ati kwonka tashomire yaamanya ngu omwana we Yaatsigata munkize. Kandi baamugira ngu agume naareeba egi drip okuhitsya obu eraahwemu. Mbwenu hati omutima gwamugira ngu, Omwana wangye nanda kwonka. Hati egi drip neegyenda mpora. Hati eki ndaakore, reka reka ngiihemu ngire nkatunguura akareera eirukangye. Reero ku eraahwemu nkakome nyirukangye, ku barambuuze nje ngire nti, nti drip yaahweiremu. Reero nyowe nze kwonzya omwana. Ku yaagiire kwira ati, ahabw'okuba omubazi gukaba nigugyenda aha peesi etari yaagwo, omukaikuru we ari okwo bambe ari aha drip agwejegyeire, omubazi gwirukangira kimwe gwateera eshagama, gwateera omutima, Ku yaaza kubona abanasi baahurira naahorogoma kuza kwija nairukanga. Baashanga omukaikuru naanaga emikono, omwishiki ati, Ati nyowe, ati naareeba omubazi gwirukanga. Kandi obwo niwe yaakukomorora ngu abaase aze kwotsya omwana. Ignorance! Omukaikuru akaziikwa kare. Ignorance. Kandi hariho hariho eki turikweta primary ignorance na secondary ignorance. Primary ignorance n'okutamanya okushoma n'okuhandiika, kutamanya ngu eitaano wihaho ibiri n'ishatu. Ekyo that is primary ignorance. Kwonka secondary ignorance n'okuba otakumanya haza otamanye ngu tokumanya. Ebindi nituza kubyongyeraho nyenkyakare. Nashemererwa kugamba naimwe. Mukama waitu agume naimwe. Mukama Ruhanga, eshoba murungi, yebare kutwombeka, yebare kugamba naitwe, yebare Mukama, yebare Ruhanga w'embabazi, yebare Ruhanga w'obushoboorozi bwona. Yebare Taata katukuteera omu ngaro yebare Mukama ohabwe ekitiinisa kandi ninkushaba ngu otagira eki watsigayo eki orikwenda ngu abaana aba baawe bamanye nyenkyakare bakubeere ow'omugasho Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama akuhe omugisha. Mbone kuguheereza, ai Mukama, O Mukama wangye, Eky'okuma omuri egyo rukundo yaawe, Yaawe nkorese, nkorese, mbone kukuheereza. Haleluya! Reka tugaite engaro zaitu tusiime Ruhanga ahabw'omwanya ogu. Yebare Mukama. Hurira omu magara nooguma noogira oti, Yebare Mukama. Mukama asiimwe munonga kandi ekitari kikye. Yes Mukama asiimwe. Haza hariho eki baaba batuga. Mukama asiimwe nimanya ngu timukaruhire kwonka mbwenu mwamushemereire kukikora oku twagamba Ruhanga then mukagumizamu kire kandi bagambe hamwe naitwe. Ha! Haza nyowe noreeba okushoma ekirikumanyisa. Hallelujah. Mukama waitu asiimwe. God is good and all the time. So let's give him a very big clap. Ndi Reverend Dr. Charles Mukundane, Public Relations Officer kandi omwegyesa omu Bishop Stuart University. Naija na n'ow'eishe-emwe nawe kabagambira amaziina ge then twongere tubaramuse tugumizemu na n'emikoro. Praise the Lord. We don't have enough energy. Praise the Lord. I'm called Andrew Ayebare. I'm the Assistant Academic Registrar in charge of registration and admissions at Bishop Stuart University. Mukama asiimwe. Turikuza kubatuuza ahabw'okuba obwire nk'oku Bishop yayabugambire nibukye kandi nitwetenga kukoreramu ebintu bingi. Now, itwe turi aba Bishop Stuart University Kandi Bishop eki yahendera nakyo eky'obwegyese, Yesu Kristo approach ye ahabwa ministry eyamuresire omu nsi omu, approach ye ekaba eri omu three fold nari shi akagitwara okurabira omu miringo eshatu, okuburira engiri, eki kiriyo nikikorwa aha, okutamba endwara, Nikyo obureeberezi bwiniire eirwariro nari amakanisa gaine amarwariro kandi ekya kashatu n'okwegyesa. Mbwenu hati itwe oru orubazo rw'okwegyesa nikyo kyatureeta aha okubagambira ngu ni kikuru munonga tukitemu omutima. Omu yunivasite ku orikurubatayo, Oyongyera kushuuruurirwa bingi eby'okumanya oku oraabeho omu nsi, eby'okumanya oku oraatuurina n'abantu bataahi baawe. N'ahabw'ekyo, imwe abari aha abaherize siniya ya mukaaga, abari omu siniya ya mukaaga, n'abandi abarikwenda kwija kuzayo, nimwetenga ngu ku muraaheze level egi ei muriho, muze omu yunivasite mushome. Kandi yunivasite nk'oku omureeberezi yaaba naagamba, obu nabwo nikyetengyesa ngu oirireho ahu airiireyo. Ahakuba mbwenu ndoore, hati waazaarwa nka nka Bushenyi aha Bweranyangi, okikura, waaheza kushoma okashwerwa Bweranyanja. Hati okirwara bakakuraguriza aha Rushenyi hariho eirwariro aho omuri Rushenyi aho. Hati nabwo okifa nabo bakakuziika. Kwonka otakakira kufa nabwo nobaasa kugira omushango oze ogire oze nk'omu kihome namwo omuri Rushenyi omwo harimu ekihome. Hati nabwo ku orafe nabo bakuziike nkahi? Nkyenda ogire oku wayambukaho ahandi hakyeho ogire exposure. Nahabwekyo twine kubagambira ngu obwegyese ni kikuru munonga of course ku nkuba ningamba ekyo tirikumanyisa ngu ahabw'okuba ori torikwega nga oshome orugyemu ow'omugasho ogasire eka yanyu oyegasire ogasire Ruhanga. Bishop Church University neshangwa omuri Mbarara kandi n'eyekanisa Kandi nitwegyesa puroguraamuzi nyingi. Nitwegyesa ebiragiro, nitwegyesa abanaasi, nitwegyesa abeebembezi, Social Workers Administration, BBA, Finance and Accounting, abo n'abakora omu za banka na n'ahandi. Nitwegyesa ebintu bingi munonga. Kandi yunivasite egyo yaamara emyaka mingi etandikirwe. Omureeberezi ogu n'omwe omu baagitandikire ahabw'okuba akaba ari omu nkiiko ez'okubanza na n'abareeberezi bataahi be. N'ahabw'ekyo nitubeeta, twine January intake. Hati hati turiyo nitwakira abarikuza kushoma abakuba baheza siniya ya mukaaga bataratungire chance y'okuza kushoma obunaku obwe. Twine April intake results ku ziraaraba taaha ziti mwije nimwirukanga muze Bishop Tait University mutungye emyanya mushome. Then twine na August intake egyo eri general nari eri main ahabwa boona abakubaasa kuba nibenda kubanza kurundaana sente zikahika. Kwonka results zaaheza kwija iwe ija noirukanga okaza Bishop Tait University nitukuha omwanya notandika noshoma Kandi waaza kwenda okw'ikumi n'abiri omwaka ogu, nooba oherize one academic year. Ahabw'okuba semester ku erikutandika omu April, neehwa omu August, nitutandika endiijo omu September, neehwa omu December, nooba waaheza one academic year. Otherwise nitushemererwa munonga, twine some scholarships, ebyo tinkuza kubizamu ahabw'okubishoboorora munonga, ninza kutsigira Education Secretary some brochures aziheereze ba youth leaders abari aha, Ebingi nimwija kubishoma omu mubyetegyereze. Otherwise nitubakiira, nitubareetera endamutsyo kuruga owa omu bureeberezi obwa Nkore na Vice Chancellor ou twine ou turikweta Professor John Mugisha. Kandi eki turiyo nitukora omu University ya Bishop Stuart turiyo nitugiiha aha rurengo orwa Uganda nituruta aha rwa Cambridge University of East Africa. Turiyo nitupevinga enguudo zoona nk'oku naareeba mupevingire aha, nitwiha amabaati aha bizimbe nitutaho amategura. We call it Cambridgeization process. So in the Cambridgeization process, we shall be happy to be with you there. Thank you very much. God bless you. Yesu ayanyire tata nyowe ngizire kusiima Ruhanga kugira nkaba mpurire mazima ntakyareba Ensi yoona enyezuriire Tiine bwirukiro Ahi yanyihire Yesu Ahi yanyihire Tata Yesu ahi yanyihire Tata Yesu akashanga nashobeirwe Ahi yanyihire Yesu Yesu nyaguma mugambe okwo Yesu ayanyihire tata Kirina kirara wabura ntendereza Tendereza Tendereza Kirina kirara wabura ntendereza Ningenda ntendereza Kirina kirara Tenda Tenda Kirina kirara Nange ngenda Otendereza Yesu nokunjagala Tendereza Yesu nokunjagala Tenda Tendereza Imba tendereza Oh, tendereza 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 Bulamu bali mukabi Yesu ye yamponya ye yamponya ye ya bulamu bwange nange. lusozi Yesu yeyamponya, yeyamponya, yeyamponya. Nalekanira ku lusozi Yesu yeyamponya. Engendaga tene tenereza Solomunya, tenereza Mukama, tenereza, otenereza. Otenereza Solomunya, tena tenereza, otenereza. Ah, Mukama wanje Yesu, izo kumamuriye, rukundo yawe nkorese, kore kukuhereza. Ai Mukama, Mukama wanje, izo kumamuriye, rukundo yawe, ece nkorese, ekigambo kya Ruhanga, ekigambo kyawe Ruhanga, kigume guma mutima, one one kubiga sitani warije, oh ayi Mukama, eh Mukama wanje, ejo rukundo yawe, rukundo yawe ece nkorese, obusinge bwa Ruhanga, obusinge bwa Ruhanga, buntegekere kimwe, bone bone kuhabura abandi, musharaba Ekyo nikyo kirikumpamiza Tabanganise kwariku Musime Nimusima Eso Eso Esanguna Aine omugisha omuntu ow'amaani ge gari omuri Mukama, ayereirwe ou Ruhanga w'omuhwezi we. Amatsiko ge ari omuri we, tarigyezibwa. Ari nk'orushozi Sayuuni, ari nk'omuti ogubirwe aha rubaju rw'amaizi, n'obu aba naaraba omu rubanga rw'amarira, arurindura enshuro z'amaizi, aguma naayeyongyera amaani, aguma naayeyongyera amaani, aguma naayeyongyera amaani, naruga omu kitiinisa, aguma naayeyongyera amaani, aguma naayeyongyera amaani, aguma naayeyongyera amaani. Kumara ekiro kimwe omu kikaari kya Mukama nikikira okumara ebiro bingi ahandi. Otaahire ogu n'ogu nooronda omuhwezi. Bambi garuka, Mukama Ruhanga w'eizooba, kandi niwe ngabo, niwe embabazi n'ekitiinisa kiine ekirungi kyona. Talina abateekera omu mazina. Manya abo nibo baana be, manya abo nibagarukamu eshaara zaabo, ahakuba abamurindiraho baine omugisha abantu abarikumwesiga Mukama. Emyaka etakiika, aguma naayeyongyera amaani. Hallelujah! Katugize engaro zaitu, tusiime Ruhanga ahabwa tiimu egyo kutebembera. Yes. Emigyeri Niijiire aha nkaanimire ebijuma 19, 2015, kwonka hati nimire ekijuma kimwe. Obwo bwo nkaba ntaine eishokye aha mutwe, nkaba ndi nk'okundi. Bishop Nasani ku yampikize ahari Archbishop, yaagira ati nyine abaana bataano, mbwenu waaba omwana wa mukaaga. Yankunda, yandaguriza naakira na n'obworo nibwita. Omuri abo abantu abankwatsire aha mukono ngiire omu bureeberezi obu ni Rev. Namara, Rev. Bashasha, n'obu ndaabe ntakumanya ebitiinisa byabo, na n'abandi, Laban na n'abandi, na ba Rev. Mwena, Silvanus mukankunda mwankora nk'ekindi, mwankora nk'ekindi. Ndiyo naamara kugamba naakweshongora. Nyowe niinyija nyeyetsire. Bishop akanteereraho enyima yaagira ati Justus oije omu kiteerane. Mbwenu naija. Kandi shaaha ikumi nimba ndi Kyamate. Naakubeshongoreraho. Twakizana ngu nyeshongore ahatari CD. Naakubeshongoreraho reero Mukama abaheereze ki omugisha. Nimbeshengyereza ntarikubangaanisa siriimu neita kandi neeshaasha. Kandi ogira nkagironda nti nkaza kushambana nkabe ntakubagambira. Nkaba ndwire kansa obu nabaije obu nabaire ndi hanuya 2015 namara flash obu 2015 obu naija hanuya nkaba nyine kansa y'omubiri nkaba nyine TB nkaba nyine siriimu kwonka siriimu ekakira Na kansa yaakora ki? Yaakira. Na TB yaakora ki? Kwonka otakaatwara akahugye okagira oti Justus akagira ngu siriimu ekakira. N'obu siriimu yaakizire ey'ebihere n'ey'ebizimba kwonka omunda akakooko kakirimu. Eminyeeto nk'amagambire n'eryo izooba siriimu neekiita abaana. Ijo obundi Archbishop Orombi au. Tugiire kureeba twashanga ngu siriimu eriyo neetambura omu minyeeto kandi abaana bariyo nibafa. Naabeshengyereza nteekire amaju, siriimu neeyita otakaafa kandi Justus yaakugambiire. Mukama abaheereze omugisha. Naakubeshongoreraho nyowe. Twine ndeshongora bamwe bansheba nyamu transport y'okugyenda kugambira abandi ebindi Mukama abikora. Ngu amabanja bangye akagashashura tinyine kwetomboitwa. Ruhanga wangye n'omwesigwa manya naharungi aheine. Naba ninkorera Mukama bataine shonga. Ruhanga wangye ou nkorera. Naba ninkorera Mukama bataine shonga. Ruhanga wangye ou ndakorera niwe arinzimurira. Ruhanga wangye ou nkorera. Ayi naba ninkorera Mukama bataine shonga. Ruhanga wangye ou nkorera niwe arinzimurira. Webale. Bagenda tubanderero mu rushararo wuretine shonga koko mu ofisi tari agitangayo akuba nemanje kwayo. Murokore bakuburize Ruhanga wawe wurotine shonga yecakare yawe bagirinde manye nyuma y'ekigambo kye. Kamapereze mugisha. Ye. Nyewe n'obunuku by'amata boneire tinyine kwemurugunya. Ruhanga wangye namwesigwa manya naharungi aheine. Reka batura ninyebuza Ruhanga waitu kwakisha. Owangire ensi n'eiguru buzima bikatangaza. Bireba ryangirwe nyewe kumushagaba. Manya ngu rukundo yagira buzima n'ey'okutangaza. Niwogo, niwogo Yesu, niwogo. Niwogo, niwogo Yesu, niwogo, niwogo Nyawanga. Niwe, niwogo, ayayaya. Ye niwogo Yesu, niwogo, niwogo Yesu, niwogo. Ye niwogo wandirigura akatambira abarwaire, era akagyendesa ebirema, ensi yoona ekakireeba niwogo, niwogo Yesu, niwogo. Niwogo, niwogo Yesu, niwogo, niwogo Nyamuhanga. Niwogo, niwogo. Yesu akayetara ensi yoona ag'okujisha, konka ku yamureebire yamwendeza okujunwa. Niwogo, niwogo Yesu, niwogo. Ye niwogo, niwogo Yesu, niwogo. Ye Ruhanga yakuheereza nikyenda neiwe omwebaze. Ruhanga yakuheereza nikyenda neiwe omwebaze. Yego muntu yakuheereza, yego yagaruka yakuheereza, yego nambenu Yesu webale, yego nambenu Yesu webale kakwebaze ainunu. Haleluya. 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 Ekyamuheru, ekyamuheru kabagambire. Katuhulirise dakiika emwe. Emwe ekyamuheru. Yes. Akakooko ka kansa, ndamanya ngu omu harimu ba dokita. Akakooko ka kaki ka kansa ya nyinenda nikagwazibwa itwitwe abashaija aza na munonga bakutura n'akakooko kaki ka sirimu. Akakooko ka kansa ako wabyamana n'omushaija niwe arikuturiza akakooko ako ak'omunwa gwaki gwa nyinenda k'abaana bato. Kansa nayo ebire enshonga nkuru. Mukama abaheereze omugisha kandi Mukama abaheereze ebirasingaho. Ruhanga abarinde. Hariho omugyenyi baba bamwakiire oka tuza kugaruka tumwakiire Reverend Koboy Emmanuel kandi ori provincial youth minister coordinator niwe orabishoborere nk'okubiri oka you are the boss here. We are very grateful you're here. I'm doing this so that my brother Reverend Anthony Uh, is already here. You are welcome. These people are going to talk to us. Hallelujah. Jesus, Taata omu iziina rya Yesu, we thank you for this morning. Turakusiima ahabw'akasheeshe We aka. thank you for the opportunity to sing songs that glorify your name. Webare rero ahabw'omugisha okweshongora ebyeshongoro We pray ebirikukuhimbisa. that as we listen to your word, Nitushaba ngu twaba nituhurikiriza ekigambo kyawe, that you will speak to each and every one of us, obaase kugamba naitwe and that we twena, shall not remain the same. kandi kugira ngu twija kuhindurwa. May you convict every one of us of our sins. Okwate aha mitima yaitu otwomesereze ekibi. Convict us of the righteousness that you require from us. Kandi otwomesereze okuhikirira oku orikwenda ahariitwe. But also continue to convict us to remind us Kandi ogumizamu otwomesereze orikutwijutsya that the time of judgment shall come ngu orunaku rw'omushango nirwija where you shall judge the living and the dead, kandi ahu oricwera omushango abahuriire n'abafiire, and that we should walk with accountability to you, kandi tugyende n'embarirwaho ahariiwe, that your name will be glorified. kugira ngu eiziina ryawe rihimbisibwe. We pray all this believing Twashaba turikwikiriza and trusting in Jesus' name. turikwikiriza omu Kristo Mukama waitu. Amen. Tere Ruhanga engaro z'amaani z'amaani. Hati amazina gangye Rev. Emmanuel Koboy. Amaziina ge rwago, his names are mentioned. Tikugamba Orunyankore ningamba kakye kakye. He doesn't speak a lot of Runyankore, but a N'okukwasa little bit. ninkwasa kakye kakye. And he gets a little of it. Koboy is a name from Eastern Uganda. Eryo iziina Koboyi n'eiziina erikuruga omuri Eastern Uganda nk'oku yatugambira. In the Bible, the wise men came from where? Kandi omu Baiburi ngu abanyabwengye bakaruga hi? They came from where? Bakaruga hi? The wise men in the Bible came from where? Abanyabwengye omu Baiburi bakaruga hi? Look, you are the one who's thinking. I will not say the Imwe muriho nimuteekateeka. wise man. Nyowe tikwo I'm naagira ngu saying ndi what the omunyabwengye. Bible what? What the Bible says. Praise the Ningamba Lord. eki Baiburi erikugamba. I am married Ashwire to the most beautiful woman omukazi abonire kukirayo in this world. Obuuze eki. Hello? According to me, Okurugiirira ahariwe. Hello? When I say hello, you say uh-huh. Hello? Hello? I am married to the most beautiful woman. Ashwire omukazi abonire kukirayo omu nsi omu. According to me, Okurugiirira ahariwe. Beauty lies in the eyes of the what? Oburungi buri omu ngaro z'ogwo. You say, ah, Reverend, mine is better. Ah, that one is mine. Noobaasa kugira ngu Bishop owaboneire says, kukirayo. Nakunda mama mukazi wetu. Eh? He said he loves her so much. Even me, I love my wife so much. Nawe nakunda omukyara munonga. The beauty of Of doing the right thing at the right time. Ekirungi ky'okukora ekintu ekirungi omu bunaku bwakyo. You don't hide hide and play Torikutendeka kweshereka. behind the mango tree, Okeshereka enyima y'omuyembe. behind the tank. Enyima y'ekitanka. Let's meet behind the tank. Oti tubugane enyima y'ekitanka. Hapana. The Bible says everything happens beautifully in its own time. Baibuli neegira ngu buri kimwe kibaho omu There, burungi there is a time for everything. Hariho obunaku bwa buri kintu. There's a time to eat. Hariho obunaku bw'okurya. And there's a time to stop what? Hariho obunaku bw'okurekyera aho kurya. There's a time to sleep. Hariho obunaku bw'okubyama. And a time to stop doing what? Hariho obunaku bw'okurekyera aho kubyama. Now if you exceed, there is a problem. Na okuheza kurengyesereza habaho akabi. Praise the Lord. Mukama asiimwe. I accepted Jesus Christ as my personal Lord and Savior. Akaikiriza Yesu nk'omujuni we. When I was in senior 2. Obu yaabaire ari omu siniya ya kabiri. But I recommitted my life to Christ when I was at Uganda Christian University. Kandi yaagarukamu busya ari aha yunivasite eya Mukono. Dokita Nyegenye was our chaplain during that time. Ogwe Dokita Nyegenye ou yaagambaho ogu akaba ari chaplain waabo. I consider her to be like my mother. Kandi naamutwara kuba nka nyina. Because of how she mentored us at Nk'oku UC. yaabareebereire bari aha yunivasite ya UC. There are many things that I learned from her leadership. Hariho ebintu bingi ebi yaayegire omu bwebembezi bwe. And I was, I didn't remain the same. Kandi tindasigire nikyo kimwe. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Mentoring the young people in this diocese. Mwebare munonga Can we okuhwera give our leaders, our papas, a mighty hand clap? Reka tubateere omu ngaro ez'amaani. Asante sana. Asante sana. Pa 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 pa. One, two, three, go. Asante sana. Yongeza tena. As Church of Uganda, so nk'ekanisa ya Uganda, our strategic direction for the next 5 years as youth. Ebi tworekyereire kukora nka dipatimenti y'eminyeeto omu myaka etaano erikwija. We have been encouraging dioceses to increase youth engagement. Tutwire nitugaruramu amaani amareeberezi kureeba ngu bayongyeramu amaani omu For the next department 5 years y'eminyeeto up to 2030. Ahabw'emyaka etaano omu maisho okuhika 2030. But that is not new here. Kwonka ekyo tikisya hanuya. That's why I was appreciating you. Niyo nshonga ahabwaki naaba ndikubasiima. Because you have shown that you are concerned. Ahabw'okuba mworekire ngu nikibakwataho. About the mentorship. Aha kuhwera. And discipleship. Na n'okubegyesa. Of the young people in, in West Ankole. Ahabw'emyeto omuri obu bureeberezi. Praise the Lord. Mukama asiimwe. I was sharing with my Lord Bishop. Naba ndikugambira na Tata omureeberezi. That West Ankole is a home, my home far away from home. Kugira ngu obu bureeberezi n'owaitu ahare n'owaitu. My home diocese is Mbale. Owaitu ahu ndikuruga omu bureeberezi n'obwa Mbale. But I come from Bududa. Kwonka ninduga okwo omunda Bududa. Nomanya Bududa? Nomanya birungi na mubibi. Ebibi byonka. Landslide. Naruga Bududa. So I've come from Bududa. Very far from here. Hare munonga na hanu. But that's one thing is that I gave my life to Jesus Christ. Ekikuru munonga n'okureeba ngu nkaheereza amagara gangye Kristo. Hallelujah. Amen. My Lord Bishop, Tataitwe omureeberezi, before I read the text, ntakashomire ekyahandiikirwe, the foundation of my talk, omusingye gw'ebigambo byangye, I want to thank you and the DS Nyenda kukusiima hamwe n'omuhandiiki w'obureeberezi for supporting Cranmer. Ahabw'okuhwera coordinator Cranmer. Cranmer, you stand up. Eh, imuka. I, I, I coordinate the 39 diocesan youth workers. Ninshugaanisa abarikukora obureeberezi 39 omu department y'eminyeeto. And he is very supportive to the provincial programs that relate with youth leaders, Sunday school teachers, training the young people. Thank you for always supporting him. Kandi atuhwereire munonga n'aha provincial level omu kushugaanisa ebyo byona. But also in December. Kwonka hariho omu kwikumi n'ebiri. A great team came from here. Hariho tiimu y'amaani eyakomookire hanu. In Mbarara where we had the provincial annual youth and students convention. Obu haabaire hariho ekiteerane ky'eminyeeto kya Thank you province. for supporting the young people and their Mwebare activities. okuhwera eminyeeto. Praise the Lord. Mukama asiimwe. The Lord has put on my heart Ruhanga haine eki yaata aha mutima gwangye. a text that I will combine together with our theme. Ekyahandiikirwe eki ndagaitire hamwe n'omuramwa gwaitu. I was invited and requested to talk on about discovering God's plan. Kandi nyetsirwe kugira ngu ngambe aha mutwe gw'okugira ngu Okuzoora Enteekateeka ya Ruhanga. And living with intention Kandi and peace. okutuura oine eki ogyendereire kandi ori omu busingye. Discovering God's plan for you. Tell your neighbor, discovering God's plan for you. Okuzoora enteekateeka ya Ruhanga aha magara gaawe. Some of you timukugamba. Gamba mujunanwa waawe. You speak to your neighbor. Discovering God's plan for you. Okuzoora enteekateeka ya Ruhanga aha bwawe. Hallelujah. Amen. And then it says, Kandi nikigamba. And living with intention and peace. Kandi okutuura oine eki ogyendereire kandi omu busingye. So amaani omu kugamba kwangye. God's plan, that's number one. Enteekateeka ya Ruhanga, ekyo n'eky'okubanza. Number two, living with intention, number two. Ekyakabiri, okutuura amagara oine eki oyorekyereire. Number three, living with peace. Ekyakashatu, okutuura omu busingye. Let us read Revelations chapter. Reka tushome Okushuuruurwa eshuura ya kashatu. From verse 14. Okuruga aha mushororongo ogw'ikumi n'ena. Nihagira Okushuuruurwa eshuura ya kashatu omushororongo ogwa ikumi n'eina okuhika aha gw'abiri n'ebiri. Naagira ati, Handiikira maraika w'ekanisa ey'omuri Laodikia oti, Ebi nibyo bigambo by'Ogwo orikwetwa Amiina, kareebi omwesigwa kandi ow'amazima, obukomooko bw'ebyahangirwe bya Ruhanga, ati, Nimmanya emirimo yaawe, I beg your pardon, ati, Nimmanya emirimo yaawe, ku otarikufuka kandi ku otarikwotsya, nangwa ku noofuka nari nooyotsya. Mbwenu ahabw'okutagata kooyakooya, otarikufuka kandi otarikwotsya, niinyija kukutanaka. Noogira oti, Ndi omutungi, ntungire bingi, tiinyine ki nkyenire. Kunu torikumanya ku ori enshoberwa, ow'okusaasibwa, omworo, empumi kandi ojwaire busha. N'ahabw'ekyo ninkuhabura kungarura, ku onguraho ezaabu eshemeziibwe omuriro, obone kuba omutungi, n'ebijwaro ebirikwera obone kujwara. Orekye kukwatwa enshoni ahabw'okworebwa, ahabw'okureebwa ojwaire busha, ogure n'omubazi gw'okuta omu maisho obone kuhweza. Boona abu nkunda mbatiisa kandi mbahana, n'ahabw'ekyo oyezirikye, oyetiise. Reeba nyemereire aha rwigi ninkongoota, niinyiguza omuntu weena ku araahurire eiraka ryangye yaanyigurira. Niinyija kutaaha omu nju ye, ndye nawe, nawe arye naanye. Orikusingura ndyamwikiriza kushutama aha kitebe kyangye ky'obukama, nkaanye nk'oku naasingwire, nkashutama hamwe na Tata aha kitebe ky'obukama bwe. Oine amatu, ahurire eki Omwoyo arikugambira. N'ahabw'okugira ngu ori aho torikwotsya torikufuka. You are in the middle there. Ori ahagati aho. You are not hot, you are not cold. Torikwotsya torikufuka. Because you are lukewarm. Ahabw'okuba ori aho torikwotsya torikufuka. I will spit you out of my mouth. Niinyija kukutanaka okuruga omu kanwa kangye. Many young people. Hariho emyeto mingi. Get confused and mixed up as they live their journey of salvation. Nibabuzabuzibwa bagira oku bajwanga For those who are saved, Aha byabo abaijwire. Many young people. Eminyeeto mingi are tempted by the desires of their flesh. Nibagyezesibwa ebyetengo by'emibiri By the yaabo. standards of the world. Hamwe na na omutindo gw'ensi. By the schemes of the enemy. Hamwe na n'enkwe z'omubi. If you are not careful. Ku orikuba otegyendesereize. You can easily be taken up. Noobaasa kumirwa. Jesus speaking through the lips of John. Yesu arikugambira omu kanwa ka Yohaana. Was speaking to a specific church called Laodicea. Haine ekanisa yabaire nagamba nayo eya Laodikia. Laodicea was a place but there were people that would convene and pray. Hakaba hariho omwanya ahu ab'eishe-emwe baabaire bateeranira bakashaba. Jesus was actually speaking to seven churches when you read from chapter 2. Yesu akaba nagamba n'amakanisa mushanju wareeba omu shuura ya kabiri. Ephesus, Abaefeso, Smyrna, Abasumuna, Pergamum, egyo eya Pagma, Thyatira, egyo, Sardis, egyo, Philadelphia, egyo, and lastly Laodicea. na n'egyo eyaheruka. Seven churches. Amakanisa mushanju. Makanisa madahurira? Makanisa ameka? Have you heard the churches? Mushanju. Seven. Hello? Yes. Hello? Every church God had a message for it. Buri kanisa Ruhanga akaba agiiniire obutumwa bwayo. Out of the seven churches. Ahari aga makanisa mushanju. Laodicea. Egyo Laodicea. Was the most miserable church. Ekaba eri ekanisa eyaabaire erimbagiriirwe. The people that convene in this church. Abantu abaabaire bateeranira omuri egi kanisa. Were not serious. Bakaba batakufayo. There is a a theologian that said that this church made Jesus sick. Hariho omuhandiiki w'ebya Baiburi owaagize ngu egi ekanisa ekareetera Yesu yaarwara. Sickening church. Ngu egi ekanisa neerwaza. Praise the Lord. Mukama asiimwe. In verse, from verse 16. Okuruga aha mushororongo ogw'ikumi na mukaaga. Actually verse 17. Okuhika aha mushororongo ogw'ikumi na mushanju. He says, you say that you are rich. These people in the church were saying, for us we are rich. Ngu bakaba bagira ngu itwe turi abatungi. You say that you are rich. Nogamba ngu ori omutungi. You say that you have prospered. Nogamba ngu iwe okozire wagyenda omu maisho. You say that you don't need anything. Nogira ngu toine eki orikwetenga. But you don't realize. Kwonka torikumanya. That you are wretched. Ngu ori kubi. Kubi is, is small. Well, after Kubi, what is the next one? Waruga aha kubi ekirikukurata obumwe nooba ori runkupe, orucooro. That is Kubi is small. From Kubi you have what? Eh? Mukuru? Orukubi munonga ninga rucooro. Eh, orukubi munonga. Eh, orukubi munonga. After orukubi munonga you have what? Rucooro. Rucooro. Kuri mucooro you are miserable. Yes, yes. Hello? Yes. Hello? Hello? This church was miserable. Egyo ekanisa More than miserable because of how they used to think. Okukira na munonga kikareetwa enteekateeka yaabo ei baine. Hallelujah. Amen. There is that song that that hymn that we usually sing. Amazing grace, how sweet the sound that saved, that saved a wretch. Ngu ezi embabazi ezaajunire nyowe owaabaire arengyeserize. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God finds us in our points of need. Ruhanga naatushanga omu byetaago byaitu. God pulls us out of that. Yesu naatukiriza atwiha omu byondo. God pulls us out of the rubbish pit. Naatwiha omu kiina kya kasasiro. And he makes us somebodies. Kandi atuhindura ab'amakuru. Praise the Lord. Amen. As I was coming from Kampala, Kandi ku naaba nindi omu rurembo Kampala, I moved, I usually move with uh, some commandos, young people. Ninkira kugyenda na tiimu Who can preach the gospel, evangelists. Abarikubaasa kubuurira engiri. We came two. So twizire turi babiri. But I couldn't come with him. Kwonka timbaasize kwija nawe. We started from Kasese on Monday. So bakatandikira Kasese Arwokubanza. There is a youth convention happening there. The very first Ekiterane youth ky'emyenda ekiro convention kibayo kandi since the Diocese of South ekyokubanza Rwenzori. Oku Because many dioceses had shifted back their conventions in this week. Ahabw'okuba amareeberezi maingi gakaba gahindwire ebiteerane byabo omu wiiki egi. And they had given me invitations. Kandi bakaba banyetsire. I left Reverend Martin there. So ogwo omwahure yaamutsigayo. So when I was leaving at around 4 pm. So kumbe nindigayo shaaha On k'ikumi. Tuesday. Orwakabiri. The bishop said, Don't move alone. Bishop omureeberezi yagira ati otagyenda wenka. So he gave me uh, an afande. So yagira omuserukare we yampa. Brigade officer. Eh, ogwo. Can you welcome him? Eh, mumwakire. That is Mr. Bwambale Greyford. Eh, eiziina rye niryo eryo. He is my right hand man. Kandi n'omukono gwangye gwa buryo. We have moved with him from Kasese, we went to North Ankole. So twarugire Kasese twaza na North Ankole. From North Ankole after 2 days we went to, we came to Ntungamo. So ku turugire North Ankole twaza hanuya From Ntungamo. Ntungamo we have come here. So ku turugire Ntungamo hati turi aha. So after here you will allow us to run back to So Kasese. twaruga aha mutwikirize tugarukye. God is doing something new in the lives of the young people in the church of Uganda. Ruhanga aine ekintu kisya eki ariyo naakora omu magara g'eminyeeto omu kanisa ya Uganda. Do not allow to come here and go back the way you came. Otakaikiriza kwija hanuya okagaruka nk'oku oizire. If you have tendencies to tokusha tokusha you are not holy. Ku oraabe otarikwosya nainga otarikufuka. Don't go back the way you came. Otakagaruka nk'oku oizire. Make sure that you allow God to speak to your heart. Yikiriza Ruhanga agambire omutima gwawe. Bishop was emphasizing here. Omureeberezi yaaba nahamisiriza hanu. Be careful with the decisions you make. Oyegyendesereze Even our encwamu speaker. ez'orikukora. Na n'abandi bagambi. Take care of your bodies. Reeba ngu waarinda omubiri gwawe. Make right decisions. Reeba ngu waakora encwamu ezihikire. God wants to use you. Ruhanga arayenda kukukozesa. You cannot know or discover God's plan for your life. Tokaabaasa kumanya nainga kuzoora enteekateeka za If Ruhanga you aha have magara gaawe. never taken time Waaba otakatwaraga bwire to give your life to Christ. okuheereza amagara gaawe Kristo. We are not wasting time here. Titurikushiisha bwire hanu. Hello? Hello? We are not, tell your neighbor, we are not wasting time. Gambira muriraanwa oti titurikushiisha bwire. We are not wasting time. Titurikushiisha bwire. Many of us grew up in a church. Baingi omuriitwe tukuriire omu kanisa. Some of us, if it was not because of conventions like this, Bamwe omuriitwe ku ogira ngu tihabw'ebiteerane nk'ebi. some of us will not be where we are now. Bamwe omuriitwe titwakwiire turi ahi turi. Some of us might be have been in Bududa there climbing hills. Abandi omuriitwe twakubaire nitutemba emishozi ya Bududa. And harvesting malewa. Nimanya malewa? Kandi turiyo nitusharuura amarewa. Ame, amarewa nibyo byokurya eby'abagisu. Ee, nibyo ebyo. Amarewa gari nka fiber, bamboo fiber. Nibateekamu ebinyeebwa. So ago amarewa ngu n'emigano haza egyo emito nibagitamu ebinyeebwa. Nibabifumbiramu ebinyeebwa. Nibateekyeramu ekinyeebwa. When you come to Mbale, Ku orikuba oizire nka Mbale. If they want to show that they have welcomed you very well. Bayenda kukworeka ngu bakwakiira gye. Bakuteekera amalewa. They cook for you malewa. If you have come to Mbale and they have not cooked for you malewa. Ku oraba oizire Mbale tokarya amalewa. Tibakukunda. They don't love you. Hello? Hello? If we are going to discover God's plan for our lives, Twaba nituza kuzoora enteekateeka ya Ruhanga aha magara gaitu. You need to have a foundation. Noteekwa kugira omusingye. Our theme this year says anchored in Christ. Omutwe gwaitu gw'ogu mwaka ngugira ngu okuhamiza ahari Kristo. Anchored in Christ. Okwegamira n'okuhamiza ahari Kristo. Firmly rooted in Christ. Kandi ohamiize buri kimwe omuri Kristo. I was asking the young people in Rushere, Mbere what ninkubuuza does eminyeeto it omuri mean Rushere. to be anchored? Okwesigama. I was asking, what does it mean to be anchored? Ngu nikimanyisa ki okuhamira omu Kristo? It is like being firm, okwesigama. Nikimanyisa ngu ni nk'okwemerera okahama. Having a foundation in something that is unshakable. Oine omusingi omu kintu ekitarikutengyesibwa. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Praise Jesus. Mukama asiimwe. If you are going to discover God's plan for your life, Waaba nooza kuzoora enteekateeka ya Ruhanga ahabw'amagara you gaawe, need to have Jesus as your firm foundation. nooyetengwa kugira Yesu nk'omusingi Because gw'okuhamya. Jesus will give you that anchor, Ahabw'okuba Yesu naabaasa kukuheereza obwo buhamisirizo n'ago that maani. firmness Okwo kuba enable you kandi nikiija kukubaasisa become an agent of unity. okaba entumwa y'obumwe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. That firmness gives us stability. Obuhamizo bwabo nibubareetera okuhama. That firmness gives us peace. Obuhamizo bwabo nibureeta obusingye. When we are talking about firmness and this text of Ephesians, Twaba nitugamba aha kuhama n'eki ekyahandiikirwe ky'Abaefeso, it is important to study it together with Matthew chapter 7. n'eky'amakuru munonga kukishoma hamwe na Matayo mushanju. The man who built his house on the rock Omushaija owaayombekire enju ye aha and musingi aha the rukiri, man who built his house on the sand. n'omushaija owaayombekire enju ye aha mushenyi. The man who built his house on the sand Orikwombeka aha mushenyi is an, a very unserious man. N'omuntu mbwenu arikuzanazaana. Building a house on the sand. Okwombeka enju aha mushenyi. A full house, you invest resources on the Enju sand. yoona okagitamu empiiha okwombeka aha mushenyi. You, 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 you gather you gather materials and build them on sand. Orundaana byona ebirikukozesibwa omu kwombeka oyombeka aha When mushenyi. rain comes and thunder Kandi thunders, enjura ku erikwija n'enkuba n'emirabyo. All the resources you have invested in that house will be washed away. Byona eby'obuguzi bwingi ebi waataire omuri egyo nju nibyija bitwarwa. If you don't have Jesus Waaba in your otaine life, Yesu omu magara gaawe, you are not firm. Tohamire. You are not anchored. Tohamire. Muslims Abasiraamu and non-believers n'abatarikwikiriza have love. Bainemu rukundo. They share love with each other. Haine rukundo ei barikukira kugabana. But the extent to which they love Kwonka obukomo bw'okukunda kwabo cannot be compared tibukashushanisibwa to how we love with the spirit of God dwelling within us. Nk'oku turikukunda na rukundo ya Ruhanga ahabw'Omwoyo Orikwera. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Praise Jesus. Mukama asiimwe. If we are going to discover Twaba God's nituza plan for us, kuzoora as point number one, if you are writing, Ku oraabe noohandiika, twaba nituza point kuzoora number one, pointi y'okubanza. You need to have Jesus as your foundation. Noyetengwa kugira Yesu nk'omusingye gwawe. Point number two. Eya kabiri. When you read verse 21 and 22. Ku orikushoma omushororongo ogwabiri na gumwe na n'ogwabiri n'ebiri. Maybe before verse 17 and verse 18 of Revelations chapter 3. 17 omu kushuuruurwa eshuura ya kashatu na 18. Read it for us and Naagira, Noogira oti, Ndi omutungi, ntungire bingi, tiinyine ki nkyenire. Kunu torikumanya ku ori enshoberwa, ow'okusaasirwa, omworo, empumi, kandi ojwaire busha. N'ahabw'ekyo ninkuhabura ku onguraho ezaabu eshemeziibwe omu muriro, obone kuba omutungi, n'ebijwaro ebirikwera, Obone kujwara, orekye kukwatwa enshoni ahabw'okureebwa ojwaire busha. Hallelujah. Mukama asiimwe. This church, these believers were wealthy. Aba ab'eishe-emwe bakaba bari aho n'abatungi. But they were spiritually dead. Kwonka omu nsi y'omwoyo bakaba bafiire. They could not understand who God is and how he should be truly worshipped. Bakaba batakumanya Ruhanga n'oha kandi n'oku ashemereire kuhimbisibwa. They were lukewarm. Bakaba bari aho bari ahagati aho. Tell your neighbor, don't be lukewarm. Gambira ogwe muriraanwa waawe oti, Otakaaba ow'okatagasi kakye kakye. Don't be lukewarm. Otaguma aho nootagata kakye kakye. They were busy but they were empty. Bakaba nibooreka ngu nibakora kwonka baine busha. They were active but they were directionless. Bakaba nibooreka ngu bari omu kintu kwonka bataine ei barikutoora. Many youth today. Emyendo mingi obwire obu. They know God. Nibamanya ngu Ruhanga. But they lack direction. Kwonka nibaburwa omuhanda. In John 10:10 the Bible says. Omuri Yohaana 10:10 Baiburi neegira. The thief Ngu comes omushuma to steal, naija kwiba, to kill, okwita and to destroy. na n'okucwekyereza. But I have come Kwonka nyowe nyizire that you may have life kugira ngu mugire amagara and that you will have it in abundance. kandi mugagire omu bwijwire. Hallelujah! Amen. Many young people Emyeto mingi are connected online. ba na- ba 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 connected omu bya omu by'omuhurizigana y'omu mwanya. Omutimbagano. Omutimbagano, yes. They are connected online, Ba connected aha mitimbagano. but they are disconnected spiritually. Kwonka haine ebirikubyahura omu kukwatagana kw'omwoyo. Many young people are surviving, Eminyeto mingi nibabaho, but they are not living intentionally. kwonka tibarikubaho baine eki boorekyereire. Nomanya okusurvivinga? You know how to survive. They are not intentional. Bariyo nibabaho kwonka tihaine eki boorekyereire. Where wind blows them is where they go. Ahi omuyaga gurikubatwara niho barikutoora. They don't have a program. Tibaine ki boorekyereire When you kukora. ask them, hey, what do you want to be in the future? Nk'okumubuuza oti nyencakare noyenda kuba ki? They don't know. Takumanya. They don't have any sense of direction. Tihaine ki boorekyereire. As you grow, God has given you different spiritual gifts. Kandi ku orikuba nookura oine ebiconco bitakushushana. You need to know and continue to learn Oine kumanya kandi oyongyere kwega that you must be objective. aha ky'okukwata obwire. Just there, sometimes looking Oshanga ori aho nooreeba bureeba, very unserious weena ori aho tokufayo, without any program. toine eki oyorekyereire. So we must discover God's plan Twine kuzoora enteekateeka ya Ruhanga while living, ahabwa kituruho, whether we are at school, oba turi aha ishomero, whether we are at home, oba turi omu ka, whether we are in the community. nainga turi omu kyanga kyaitu. Our lives must be anchored on Christ. Amagara gaitu gaine kuba gahamisiriize ahari Kristo. Praise the Lord. Bw'amazima. Praise Jesus. Bw'amazima. So it is dangerous N'ahabw'ekyo n'eky'akabi to be lukewarm. okushanga ori aho tokwosya tokufuka. There is a hotel in Mbale that is called Wimpe Hotel. Hariho hoteri omuri Mbale nibagyeta eryo eiziina. Sometimes I wonder why, how can you call a hotel Wimpe? So hoteri nooba ota kugyeta eryo eiziina Wimpe? The word Wimpe means unseriousness. Ekigambo Wimpe kimanyisa okuba aho n'obutafayo. Not sure. Tokumanya nk'ekiriho. So when, so the hotel is called Wimpe Hotel. So hoteri egyo eri nibagyeta Tinkufayo Hoteri. And sometimes I wonder people who go there. Obundi ninyebuuza abantu abarikuzayo. Because its name alone Ahabw'okuba eiziina disqualifies ryaryo me ryonka from going there. niryoreka ngu teine It is kiriho. very, it is wimpy. Neeyoreka ngu eri aho mbwenu eri aho. When someone says you are wimpy, Omuntu yaagira ngu tokufayo, you are, it is, is literally saying you don't, you are not decisive. Naayoreka ngu ori aho ori stagnant mbwenu You obuzire. don't know truth. Tokumanya amazima. You don't know error. Tokumanya ekitari kyo. You are unserious. Ori aho tokufayo mbwenu. You are confused. Ori aho oyeshobiire. The Bible can even say at times you are a fool. Baibuli nangwa ekokuheze Because kugira if ngu you ori don't know omushema. God, Ahabw'okuba otakumanya Mukama, you are a fool. nooba ori omushema. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Let us not be lukewarm. Reka tutakaasa aho tukaba ab'okutagata Because koya koya. God wants us to be effective in our ministering, in our shining. Ruhanga nayenda tube ab'oburyo omu buheereza bwaitu n'omu kwaka kwaitu. God's plan Enteekateeka ya Ruhanga begins with a honest self-assessment. Neetandika na n'okwekyaka okw'amazima. If you are going to realize as point number 2. Ku oraabe noija okuzoora omu pointi namba ya kabiri. You must evaluate yourself. Oine kwekyaka. Jesus in verse verse 17 was saying, You people in Laodicea, you say that you are rich. Imwe nimugira ngu muri abatungi. You say that you have wealth. Nimugira ngu mwine eitungo. You say that you don't need anything. Nimugira ngu tihaine eki murikwetenga. But you don't realize. Kwonka timurikumanya. That you have a problem. Ngu mwine ekizibu. Praise the Lord. Amen. These people trusted in three things. Abantu bakesiga ebintu bishatu. In their wealth, Omu bugaiga bwabo, in their knowledge, omu bwengye bwabo, in their comfort. na n'omu kutegekana kwabo. They were, they were putting their minds on things below. Enteekateeka zaabo bakaba baziteire aha bintu ebiri Paul in ahansi. the book of Colossians says, set your minds on things. Abakurisitaayo omu shuura ya kashatu ati, Mute enteekateeka zaanyu aha bintu Set eby'ahaiguru. your minds on things above. Mute enteekateeka zaanyu aha bintu eby'ahaiguru. Hallelujah. Amen. Even as we begin 2026, Na twaba nitutandika omwaka this 2026, is, this is the ninth day. eri n'eizooba rya mwenda. If you ask some young people, Wagira emyeta ei wabuze, 2026 has come. 2026 yaija, What do you want God to do for you? Nooyenda Ruhanga kukukorera ki? Some of them, you may not hear anything Abamwe spiritual. noobaasa kutagira eki waahurira eky'omwoyo. You may hear, you want to pass exams. Orora niinyenda mpikye ebizaamu. Those ones who are working, they want to build. Abarikukora arimwe nakugira ati niinyenda nyombekye. The ones who are single, niinyenda omushaija. Abo Niinyenda abakiri kushwera. bonka nagira ati niinyenda omushaija, I want to be married. And many other things. N'ebindi ebiri nk'ebyo. We need to involve God in our goal setting. Twine kugaita Ruhanga omuri ebyo ebi turekyereire As kukora. we begin 2026, Twaba nitutandika enkumi ibiri abiri na let mukaaga, us be intentional. reka tugire eki twayerekyerera. If you are not saved, Waaba otajunirwe, ask God that please don't allow me to pass shaba Mukama 2026. oto otanyikiriza ntagyenda ntakureka. Some of you are here, Abamwe abari hanuya you want to get saved, noyenda kujunwa, but you have not yet been convicted. kwonka tokakibisibwaho. But God wants you to come to Him. Kwonka Ruhanga nayenda omugarukire. God is saying, don't harden your heart. Yesu nagira ati otagaganza This is omutima gwawe. your year. Ogu n'omwaka gwawe. Don't allow to begin the year without giving your life to Jesus. Otaikiriza kutandika omwaka otaherize amagara gawe Yesu. If you don't have Jesus, you are a poor man. Waaba otaine Yesu, ori omworo orunkupe. Even when you own plots of land, N'obu okuba oine obutakataka. if you don't have Jesus, Waaba otaine Yesu, you are a miserable man. orikubi orurukyoro. If you don't have, if you don't have Jesus, Waaba otaine Yesu, you are a man who is laughable. ori omushaija okushekyererwa. Praise the Lord. Vuga amasimu. Praise the Lord. Vuga amasimu. Many young people trust Emyeto mingi small, small neyesiga things. obuntuntu. But God is saying we must trust Ruhanga nagira ngu twine kwesiga in Him. omuri we. When I was at Uganda Christian University, Obu yabaire akiri Uganda Christian University, I used to hold a kabiriti. Nkaba nkira kugira Omanya akasimu ka kabiriti? kabiriti. Button phone. Eh? Button. Aka ak'otupeshapesha. Some of my colleagues would be sliding. Abamwe bagyenzi bangye bakaba barabyaho ekyara bati. But for me, I would be pressing the button. Nyowe nkaba mwimata. There are some people who used to not come for fellowship. Hariho ababaire banga Even kwija kushaba. community worship. Na na time egyo eri komparasari ya community worship. I remember there I had just gotten saved. Ninyijuka obunaku obu nkamperize kujunwa. I had recommitted my life to Christ. Nkamperize kuhayo obusya amagara gangye ahari Kristo. 2014. Omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ena. And these people who don't come to church would go to bars. Abatarikwija church bakaba bagyenda omu mabaara. And they would lose their phones from their expensive phones. Amabaara amasimu g'abaana bakaba bagaibire omu They baara. steal them, they break. Bagiiba bagabyamira When they come back, when they steal the phone on Friday, Bakigaruka hati. On Monday he has another one. Orikubanza aba yaguzire endiijo. So sometimes it would disturb me. Say, hey God, for me I am always in the fellowship. In the Obwire obungi nyowe kikankintekanisa ntoona Mukama nyowe I was nituura omu kushaba. limiting God's blessings and provision to just a mere phone. Nyowe obugabirizi bwa Ruhanga nkaba mbukwatiire aha just esimu. I had limited God's blessings to material things. Nkaba nkomiire obugabirizi bwa Ruhanga aha buntuntu. But God's blessings go beyond Kwonka material omugisha things. gwa Ruhanga nigugyenda omu maisho. God's love goes beyond material things. Omugisha gwa Ruhanga gurenga aha by'omubiri. Sometimes you might be a young person and you are here. Noobaasa kuba ori omunyeeto ori hanuya. Some of these things that disturb us as young people. Ebimwe ebintu ebirikututeganisa nk'eminyeeto. Sometimes they are not big things. Obundi ti bintu bihango. But sometimes they restrict us from knowing God's plan for our lives. Tukoma bituboha turemwa Because kumanya you are enteekateeka looking Ruhanga. at things in a material life. Ahabw'okuba oriyo nooreeba ebintu omu buriho. You think that without an iPhone you cannot be a young Oteekateeka ngu otaine iPhone You are not toora blessed. tohiirwa omugisha. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Mukama asiimwe. But God continued to remind me Ruhanga yagumizamu arikunyijutsya that there is a time for everything. ngu hariho obunaku bwa buri kintu. Right now I hold a smartphone. Hati egi eshaaha aine smartphone ngigi. And now sometimes I will say now, Hati obumwe mbe ningira nti, what was the pressure and anxiety, where was it coming from? Hati ogwo omwika gwabaire gundiho n'okwetenga okurengyesereize bikaba biruga hi? Sometimes when these young people are in their groups, Obundi egyo emyenda bari omu bukundo bwabo. Nibagamba ndi aha WhatsApp, ori WhatsApp? Are you on WhatsApp? Eh, ndi aha WhatsApp. Eh, I'm on WhatsApp. One of the major reasons why young people make wrong decisions. Enshonga enkuru ahabwaki emyeta is ekizire peer kuba mbi. influence. Peer influence. Ahabw'okugira guruupu ei baazamu ekabataho Even omwika. some of these young people in our communities Obundi n'egi emyeta eri omu omu that are byanga byaitu always in gangs, stealing, etwire eri omu biguruupu by'okwiba, disturbing community members, okuteganisa ab'omu kyanga, destroying people's crops. okushiisha ebihingwa by'abantu. Peer influence. So when we have a convention like this So one, twaba twine ekiteerane nk'eki, we thank God twine kusiima because Ruhanga you have an opportunity, ahabw'okuba oine omugisha, an opportunity to listen to God, omugisha kuhurikiriza an Ekigambo, opportunity to be corrected, omugisha kugarurwa an busya na opportunity to kuhuguurwa, be reminded omugisha kwijusibwa that God has a plan. ngu Ruhanga akwiniire enteekateeka enungi. Praise the Lord. Gabasiimwe. When you open Ephesians chapter 2, I am now coming to a close. Kandi ndikwirira kuhendera kw'okwigura omu Befeso eshuura ya kabiri. Namara first half. Yes, he has finished first half. Ngyenda mu second half. Eshuura ya kabiri. Verse 14. Omushororongo ogw'ikumi n'ena. Actually, verse 13. Omushororongo ogw'ikumi He n'eshatu. said, but, but now in Jesus Christ you were once far off. But now you have been brought near by the blood of Jesus. Ngu kwonka mutakagira omuri Kristo mukaba muri hare, kwonka ahabw'eshagama Yesu hati twiriziibwe haihi omuri Kristo. Before you were far, Obwa kare okaba ori hare. But now you are near. Hati oyiriziibwe haihi. Paul was speaking to the Ephesians, the Akaba believers. naagamba n'Abaefeso abaikiriza. That before you did not know God. Ngu enyimaho mukaba mutakamanyire Mukama. But now you know God. Hati nimumumanya. In the context of Ephesians. Kandi omu kicweka eki eky'Abaefeso. The Jews, the Jews were the near people. Abayudaaya bakaba bari abari omunda. They used to call themselves the people who are near God. Bakaba nibeyeta nk'abari haihi na Ruhanga. Because geographically they were near the temple. Ahabw'okuba wagyenda omu buhangwa bw'ensi yaabo But the, bakaba bairiire Samar- haihi the, na hekalu. Samar- the Samaritans Kwonka abo ba and the Gentiles, na n'abo ababaire bacwirwe batari mu ndagaano. because they were far off geographically, Kugira ngu na n'omu buhangwa bw'ensi yaabo bo bakaba bari hare. The Bible calls them the, the people who are far from God. Baibuli neebeeta ngu abantu abaabaire bari hare na Ruhanga. Even when the disciples began to preach, N'obu abeegi batandikire kubuurira, they said those who know Jesus are those who are near. Abo abarikumanya Yesu kandi abari haihi na Ruhanga. Because for truly, truly, when you know Jesus, Buzimazima ku ku orikumanya Mukama, you know God. nooba noomanya Ruhanga. When you study His Word, Waashoma Ekigambo you kye, continue to know God. oyongyera kumumanya. Praise the Lord. Kabasiimwe. I studied with uh, Reverend Paul. Reverend Paul is here. Yes, akashoma na Reverend Paul ari aho. Yatera omupiira. Eh, he was a footballer. Yatera defense. He was a defender. I don't know if these days he's, uh, he has backslid from, Ebiro ebyo bagwire takiteera from mupiira. playing football. But he was a very good footballer. Akaba ari omuteezi But after we have finished playing football, we go for fellowship. So ku tuheza okuteera omupiira tuza kushaba. After we come from class, we go fellowship. Twe turuga omu kwegyesibwa tuza omu kushaba. Because if you know God, if you have Jesus as your personal Lord and Savior, Ku orikuba noomanya Ruhanga kandi Yesu nk'omujuni waawe, you have a foundation like we say. nooba oine omusingye w'okwemera. You are near to God. Nooba ori haihi na Ruhanga. You are with God. Ori na Ruhanga. Praise the Lord. Mukama asiimwe. For he himself is our peace. Ngu ahabw'okuba we wenka n'obusingye bwaitu. Jesus is our peace. Yesu n'obusingye bwaitu. If you have Jesus, you have peace. Waaba oine Yesu oine obusingye. I was telling the people in uh, Kasese. Abe nagambira abantu b'omuri Kasese. I love that animal. You know that animal, Hozi? Was it Bishop Muhozi? One of the speakers, Omwe omu bagambi, when we were in, in Rushere, obu tube turi Rushere, calls it ekisoro nikigamba. Naagira ngu ekyo ekinyamaishwa nikigamba kityo. There is a way God has created its meat. Haine Ruhanga oku yaahangire enyama y'empunu. Sometimes I remind myself. Obundi niinyeijutsya. Reverend Emma. Even if you eat this thing from morning N'obu okurya eki kintu kuruga omu kasheeshe up to lunch time, na n'aha kyamushana aho, up to evening, okakikorasaho na kyakiro, and you wake up again in the morning okakisimbukiraho, and you eat it again, okakigarukaho, and then in the evening, na n'omu mwabazyo and you wake up again, okakisimbukiraho, it cannot give me the peace that Jesus gives. nakyo tikikampeereza obusingye nk'obu Yesu arikuheereza. Some of you young people like chapati. Abamwe eminyeeto nimukunda za chapati. Some of you like Rolex. Kandi nimukunda za Rolex. Some of you mukunda chikomando. You love that chikomando. Ekijanjaro ne chapati. Eh, beans and chapati. Ah, ego. Eh. Wakoroti. Aibambe. Even if you ate 100 chapatis, N'obu wakurya chapati kikumi, those chapatis cannot give you the peace that is equal to what Jesus ago gives. amachapati tigakakuha obusingye nk'obu Yesu arikuha. Hallelujah. Amen. Sacks of money No. in the house. N'obu okuba oine amaguniya ga sente omu nju, There are people who have it and they fail to hariho sleep. n'abaziine omu nju tibagwejegyera. There are people who have it and they don't have peace. Hariho abaziine tibaine busingye. There is no amount of money Tihariho obwingi bwa that is sente equal to the peace that Jesus gives. obyakushushanisibwa n'obusingye obu Kristo arikuheereza. Hallelujah. You may say, Reverend, Noobaasa kugira oti omwahure, if you have one wife, I may not have peace. waaba oine omukazi You need omwe to have like tokugira two, busingye. three. Oti noyenda babiri bashatu. Some of these young people are very sexually active, my old bishop. Emwe aha myeto egi orikureeba emibiri yaabo eriho omuriro. There are some young people, my old bishop, Hariho emyeto taata omureeberezi who are more sexually active than some of us who are married. Emibiri yaabo eriho omuriro kukira itwe abaine abakazi n'abashaija. Some of us who are married. Itwe abaine abakazi nainga abashaija. Engyenderwaho. There are these young people, they are always engaged in sexual activity. Hariho eminyeeto emwe yo tekuhuumura. I am saying this out of experience. I have seen. Eki ninkigamba okurugiirira omu kisipiriyensi. The Bible is very clear. Baiburi yo nekyoreka gye. God has put sex in marriage. Ruhanga atwire ekintu ky'okwegaita omu bushwere. I know some of you are young, but I'm speaking to the ones who are hearing. Nimanya abamwe omuri imwe muri bato, kwonka ningamba omuri abo abarikukiriza. God has put sex in marriage. Ruhanga ataire ekintu ky'okwegaita omu bushwere. Don't allow the excitement that comes from your body. Otakaikiriza okucamuka okurikuruga omu mubiri gwawe. To make you mess up. Okagyenda okarengutuka. Even if you slept with 100 girls. N'obu okubyama na n'abaishiki kikumi n'okurengaho. Even if you had 700 concubines like King Solomon. Okabyama n'ebinyanshunju rushanju n'okurengaho. You cannot get the same peace. Tokaafuna obusingye nibwo bumwe. That comes from Jesus. Oburikuruga omuri Kristo. And equal it to Kandi okabushushanisa that kind of behavior. n'ebyo bintu ebyo. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Even if you had as many plots of land. N'obu okuba oine amataka maingi n'ataano g'eby'okunywa. You say, Reverend, if I take alcohol, I will forget my problems. Okagira oti, Reverend, nanywa amakureti ga biya ninkwebwa Even ebizibu. if you took 10 crates of beer, Okanywa amakureti ikumi ga you za will biya. forget for a few minutes your problems. Webwa ebizibu byawe akanya kakye. But after you become sober, Kandi ku oragarukye omu your bwongo bwawe, problems will come back. nibyija kukugarukira. It cannot, alcohol cannot give you the peace that comes from Ekyokunywa kya hanu tikikaareta obusingye nk'obu Kristo arikureeta. Praise the Lord. Mukama asiimwe. We can talk the whole day. Tubaasa kugamba eizooba ryona. But I want to tell you, young person, Nyenda kukugambira iwe omunyeeto. I don't know who you are. Tindikumanya eki ori. As I was coming here, I knew a handful of people. But now I do. Hati ninkumanya nakureeba. I did not know Na ntakumanya that I would even reach here. ngu ninza kuhika n'aha. Because when I was coming, Ahabw'okuba ku mbaire niinyija, my car broke down. Emotoka ye yahendeka yashaasha yarwara. Hey, emotoka yarwara mazima. Praise the Lord. Mukama asiimwe. If it was not because of uh, ordinand, it was not because of Cranmer. Ku ogire ngu taahabwa Cranmer. And uh, Sabadikon Didas. Na na Venerable Didas. Maybe I would have reached here at one. Obundi naakuhikire aha kyererezi. Because they guided us as we moved until we. Ahabw'okuba batagwire okuturiija okuhitsya obu tukiri But aha. what I am trying to say. Kwonka eki ndikugyezaho kugamba. You are not here by mistake. Tori hanuya ngu kyaba kitateekateekirwe. God doesn't make mistakes. Ruhanga takora nshobi. God wanted you to listen to me. Ruhanga abe nayenda ngu ompurikirize. God has a plan for your life. Ruhanga aine enteekateeka aha magara gaawe. God wants you to be intentional. Ruhanga nayenda ogire eki wayorekyerera. God wants you to have eternal peace. Ruhanga nayenda ogire obusingye obw'ebiro n'ebiro. You have been drinking alcohol. Otwire n'ogotoomera n'ogotoomera. You have been running from this lady to that Otwire lady. noirukanga aha mwishiki ogu nooza aha You ndiijo. have been running from boys to boys. Noirukanga omu butsigazi n'obutsigazi. You have been uh, misbehaving as a young person. Otwire noyokorakora obuntu nk'omunyeeto. This morning, Omuri aka God kasheeshe, is saying to you, Ruhanga naagira He wants you to give your life to Him. nayenda omuheereze amagara gaawe. That is why I want to give you an opportunity Niyo enshonga ahabwaki ninkuheereza omugisha to give your life to Christ. ngu oheereze amagara gaawe Yesu. You have been going through a lot. I don't know Otwire everything. nooraba omu bingi, tinkumanya ebi otwire noorabamu, But I know God is calling you to kwonka Himself. niimanya ngu Ruhanga naakweyetera. The choir is going to give us a song. Abeshongozi baaza kutwija enshongoro. If you want to give your life to Jesus, Ku oraabe nooyenda kuha amagara gaawe Yesu, don't fear your neighbor. otatiina muriraanwa. God is calling you. Yesu naakweta. Salvation is personal. Okujunwa n'okwawe On nk'omuntu. judgment day, it Aha will be between you izooba and your God. ry'omushango nikiija kuba kiri ahagati yaawe na Ruhanga. So I am going to ask Niinyija kushaba that you walk here slowly. otambure hanu mpora mpora. If you have never given your life to Christ, Ku oraabe otakahaga amagara gaawe Yesu, God is calling you now. Ruhanga naakweta hati. Come to Him. Ija ahariwe. Don't harden your heart. Otagangaaza omutima gwawe. Allow Him to transform you. Mwikirize akuhindure. Allow Him to give you a new heart. Mwikirize akuhe omutima musya. So that your name Kugira ngu eiziina ryawe will be written in the book of life. rihandiikwe omu kitabo ky'abahuriire. Please walk forward. Hati ija. Come. Ija. Ija. As the choir is standing up, the choir is standing, they are going to sing that song. So kwaya neshongora Don't emberi. fear, never, just keep coming. Thank you, my Otagira brother. obu watiina, imuka, imuka oije. Just come and stand here. Yes, ija oyemerere aha tukushabire. I am going to ask one of our elders to come and pray for you. Thank you, my brother. Yes, webare, webare abimuka. Don't fear your neighbor. Otagira obu watiina tambura oije. God wants to do something new Ruhanga in your nayenda life. kugira kisya eki yakora omu magara gaawe. If it was not because of Jesus, Ku ogire ngu tahabwa Yesu, some of you may have been dead. baingi omuriimwe baakubaire baafiire. If it was not because of Ku Jesus, ogire ngu tahabwa Yesu, some of you may be in hospital now. abandi ku muri n'omu marwariro. But because he has given you an opportunity. Mugambire oti Mukama naija, tambura, tambura oije oyakiire Yesu, agire ekintu kisya eki yaakora omu magara gaawe, agire omuhanda musya ogu yaakwigurira, agire ebishozi ebi yaiha omu muhanda gwawe, agire ebibaare ebi yaahiringisa. Tambura omwakiire. This is your opportunity. Ogu n'omugisha gwawe. Don't fear your neighbor. Otatiina muriraanwa waawe. Don't fear your, your, the person sitting behind you. Otatiina ogu oyemereire naiwe. Isha, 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 isha. Onyose onshemeze eshagama. Mukama ninkusha omutima musya. Mukama ninkushaba omutima musya. Okweshiro. Yimutsya emikono yaawe orikweshongora ekyo ekyeshongoro. N'obusingye Yesu nishagama. Imutsya emikono ogarukyemu ebigambo ebi. Gira oti, Ai Yesu, webare okunkunda, okuumanya. Ekyakureetsire omu nsi n'okubohorora embohe nkaanye, okampa amatsiko. Mbwenu ninkushaba, ai Taata, Onsaasire eby'obutahikiirira byangye byona, ebi nshobize omu nsi omu, niimanya nainga ntarikumanya, ebi nshobize ahabwangye n'eby'abazaire bangye n'obusibe bw'ekika ky'owaitu, naabyetiisa. Oshangure eiziina ryangye omu kitabo ky'abagomi. Orihandiikye omu kitabo ky'abahikiriire. Okuruga eri izooba hataine ongyemire, naikiriza kandi ninyatura n'akanwa kangye, naajunwa, naajunwa, naajunwa. Mukama Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, omunyambabazi, twenda kukusiima ahabw'abaana baawe aba. Abahurira eiraka ryawe kandi bakaryorobera, waatugambira omu kushuuruurwa eshuura ya kashatu ogwa 20, oti, Reeba nyemereire aha rwigi ninkongota, ku haakubaasa kugira owaahurira eiraka ryangye ry'embabazi akanyigurira, niinyija kutaaha omuriwe, nawe omuriinye, turi hamwe. Mbwenu baakwakiira Yesu. And I pray that you be enthroned in every heart of these your children, that they shall never get ashamed of confessing you Christ crucified, and that they will fight valiantly under the banner of the cross of Christ against the world, the devil, and the cross, and that they will be faithful witnesses all the days of their lives. Mukama obombekire orugo rw'omuriro, nitubasharaho obusibe bw'oburonde oburikukomooka omu bika bi baazaariirwemu, ahi baakuriire n'ahi baayerabire. Mukama twabarangirira obukuumi bwawe, omukono gwe gw'embabazi rukira-boona gubarinde, obeebembere, obashongore, obahindure abashaija kandi abakazi b'amaani enkwata-buta. Ab'oburyo obaheereze omugisha omu kwega kwabo, aha mirimo yaabo obahe omugisha, obahe favour, obahe obukuumi, obahangaaze. Twahamba emyoyo ya premature death, okufa ekitaraariine, twabashereka ahansi y'orurango rw'eshagama yaawe, kandi omusharaba gwa Kristo gubeemere, gubeemerere obutoosha, gubeebembere omu rugyendo rwabo, omu iziina erya Ruhanga Tataitwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera. Amen. Mukama Ninkushaba omutima musya. Reka otakagyenda, iwe waaheza kwikiriza otakagyenda. Mukama asiimwe munonga katwara omugisha ogu. Tataitwe omureeberezi nyakiire ediini ayakiire abantu aba. Then abahereza obuteeka. Kamasiimwe Kamasiimwe ah Imwe abaija aha omu maisho Mukama asiimwe Ku haraabe hariho ekintu kirungi ekirakukoreirwe n'eky'eri izooba okwakiira Yesu akaba omujuni w'amagara gaawe. Mbwenu nitubashaba imwe abari aha, nitwenda kwongyera kugamba naimwe omu dakiika nka itaano.